السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وصحبه ومن تبع سنته واقتدى بهداه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Sè samè molja sadhâjâ para hadirin, sadhâjâ para anggota jam'iyah musliminan sè èlaksana'aghin setiap malem Kemmès terakhir dhâri setiap bulân, sè dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghin, otamaèpon sadhâjâ para masyayikh, para kèyaè, para asatidz, kajhughânan sadhâjâ para sesepuh bân tokoh-tokoh masyarakat, kong-langkong sè ampon hadir neng è malem mangkèn di tengah-tengah kita bersama, Bapak Kalèbun Dhisa Telaga, kajhughânan Bapak Kalèbun Dhisa Tebbhâna, bân Bapak Kalèbun Dhisa Bâtiyo èngghi. Moghâ mandhâr beliau-beliau ka'dinto kaparèngana omor sè lanjhâng, kabâdâ'ân sehat, kabâdâ'ân bârâs, jhâu dhâri cobâ bân bâlâi. Terros kèngènga taufik, pertolongan, hidayat dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem alaksana'aghin ponapa sè dhâddhi kawâjibhânèpon, bân moghâ mandhâr beliau-beliau ka'dinto dhâddhiyâ jhâlân maslahat untuk ummaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè samè molja, kaangghuy arèngkes bâkto karna ampon semmo malem, ka'dinto ampon 8.30, bân diusahakan acara ka'dinto bisa lobâr jam 10 otabâ lebbi nè'-sakonè'. Dhâri ka'dinto dhân kaulâ ta' parlo malanjhâng muqaddimah, dhân kaulâ langsung maso'a ka inti pangajiân malem mangkèn, sè è ka'dimma akhir papangghiyân dhân kaulâ panjhennengngan neng è bulân sè tapongkor, abahas tentang masalah syarat-syarat wajibbhâ solat. Maka mangkèn dhân kaulâ ingin membahas secara ringkes tentang kewajiban-kewajiban è dhâlem solat. Sebelum dhân kaulâ mulai membahas tentang napa-napa sè wajib è dhâlem solat, sè parlo èkaghâli sareng panjhennengngan bahwa kewajiban è dhâlem solat nèka sareng ulama èbâgi dhâddhi duwâ' bâgiyân. Bâdâ kewajiban solat sè harus ètekkanè sebelum maso' ka dhâlem solat. La, kewajiban sè harus ètekkanè sebelum maso' ka dhâlem solat ka'dinto nyamana syarat essana solat. Bâdâ kewajiban-kewajiban sè harus ètekkanè è dhâlem solat. La, ka'dinto ènyamaèn rukun-rukunna solat. Dhâddhi, kewajiban sè harus èkalako dhân kaulâ panjhennengngan ketika asolat, ka'dinto bâdâ kewajiban sè è sebellumma solat, bâdâ kewajiban è dhâlem solat. Kawâjibhân sè sabellumma solat ka'dinto nyamana syarat-syarat essana solat. Kawâjibhân sè è dhâlem solat ka'dinto nyamana rukun-rukunna solat. La ka'dinto insyaallah akan dibahas secara ringkes sèttong per sèttong. Pertama, sè èbahasa tentang kawâjibhân-kawâjibhân sè harus èlaksana'aghi bân dhân kaulâ panjhennengngan sabellum asolat. Nèka èkoca' syarat essana solat. Syarat essana solat, ulama ketika ajellassaghin, bâdâ sè ajellassaghin secara terperinci, bâdâ sè ajellassaghin secara ringkes. Mangkana manabi neng kètab Fathul Qorib, è ka'dissa' èdhâbuwâghin syarat essana solat namong lèma'. Nèka èrèngkes. Tapè neng sabâgiyân kètab sè laèn adhâbu syarat essana solat bâdâ 11. Sabâgiyân sè laèn bâdâ sè adhâbu 15. Ala kulli hal, hakèkaddhâ padâ, namong ulama sè mètong sakonè' kèng arèngkes, sè mètong bânnya' kèng marèncè. La dhân kaulâ mangkèn mondhudhâ jhâlân tengnga, ta' ajellassaghinah sè terlalu arèngkes ghâllu, èngghi ta' ajellassaghin sè terlalu malanjhâng ghâllu, karna khairul umur awsatuha. Saghus-bhâghussâ parkara nèka sè seddhengngan, ta' pandhâ' ghâllu, ta' lanjhâng ghâllu. Ponapa'an syarat-syarat sè harus èkalako sareng dhân kaulâ panjhennengngan ketika asoladhâ? Artèna, mon syarat nèka tidak terpenuhi, soladhâ ta' essa. Soladhâ ta' essa. Ponapa'an syaratdhâ? Sè partama, syarat essana solat nèka al-Islam. Berarti mon bâdâ orèng kafir asoladhâ, soladhâ ta' essa. Anapa? Karna solat nèka ibâdâ bhuto niyat. Seddhengngan di antara syaratdhâ niyat, orèng sè aniyat harus Islam. Maka tegghu' sareng panjhennengngan, setiap ibâdâ sè bhuto niyat ta' essa èkalako bân orèng kafir. Kecuali ca'èpon ulama bâdâ sèttong ibâdâ essa èkalako bân orèng kafir. Ibâdâ ponapa? Ibâdâ zakat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng, wal iyadzu billah, murtad. Bâdâ orèng murtad. Kafir, kan? Ketika murtad, orèng ghellâ' azakat è bâkto murtaddhâ. Padahal zakat nèka ibâdâ bhuto niyat. È bâkto murtaddhâ azakat selama 3 taon misalkan. Samarèn ka'iyâ orèng sè murtad abâli maso' Islam polè. Napa zakat sè èkalako è bâkto murtad ta' essa? Ca'èpon ulama, bhunten essa. Lah, tapè kan zakat ibâdâ bhuto niyat, seddhengngan rèng murtad ta' essa niyaddhâ. Ca'èpon ulama, neng bab zakat èsapora. Jelas, ènggi? Pon. Dhâddhi, sè partama, syarat essana solat harus Islam. Sè nomer dua, nèka mohon diperhatikan karena bânnya' sè kalèro neng masalah nèka. Syarat essana solat nèka harus orèng sè asolat mumayyiz. Orèng pènter. Dâremma mumayyiz kowa, orèng sè la bisa akèla dhibi', bisa ngakan dhibi', bisa ngènom dhibi'. La, berarti mon bâdâ na'-kana' kènè', omor 4 taon, omor 5 taon, akèla ghi' èkèlaè bi' embu'en, ngakan ghi' èdulâng bi' embu'en, ka'dissa' jhâ' kèbâ asolat. Ta' essa soladdhâ. Paham, ghi? Dhâddhi, mon bâdâ na'-kana' kènè' omor 4 taon, 5 taon, jhâ' kèbâ asolat. Anapa? Karna soladdhâ ta' essa. Makè aodu, wudun ta' essa kèya. La, mangkèn bânnya' katèngal Orèng ana'na omor 3 taon, 4 taon èghibâ ka masjid. Kadhâng ghi' ta' asonnat. Ka'dissa' ta' kèngèng. Napa polè ghi' ta' asonnat, èdhâkar karo ghi' bâdâ najissa. Maka anyama mamaso' najis ka dâlem masjid. Dhâddhi ta' kèngèng. Èpaasoladhâ, soladhâ ta' essa. Terros kadhi napa, Ustad? Dântè' dhâggi' dhing la pènter. La mon la pènter, mor-omor 7 taon, la bisa akèla dhibi', bisa ngakan dhibi', bisa ngènom dhibi', la ta' osa dhulâng, ta' osa akèlaèn, baru ka'rowa ajhâk ka masjid, mala soro untuk asolat, mon ta' asolat, ghighirèn. Tapè dhâggi' mon la pènter. Jelas, ènggi? Dân ghulâ toman èdhâbuin dhimèn è Tarim, è Hadramut, tapè dân ghulâ dhibi' ta' toman mangghi è Bârâdhâ. Kèng dân ghulâ toman èdhâbui saka'dinto. Mon na'-kana' ghi' ta' tamyiz, èghibâ ka masjid, pas koro aghâjâ' è masjid, ajârèya èkawaris pandâ' omor. Èkowa. Tapè wallahu a'lam, keterangan nèka bâdâ è kètab ka'emma, dân ghulâ ta' toman nèngalè dhibi', kèng dân ghulâ toman mèreng èdhâbui saka'dinto. Jelas, ènggi? Pon. Dhâddhi, sè nomer 2, syarat wajibhâ solat nèka, syarat essana solat, orèng sè asolat harus mumayyiz, harus orèng pènter. Syarat sè nomer 3 dhâri syarat essana solat, an ya'lama kaifiyatas shalah. Orèng sè asolat harus onèng carana asolat. Tao jhâ' mon solat rèya takbiratul ihram, pas maca Fatihah, pas aruku', pas i'tidal, bân saterrossa. Artèna mon bâdâ orèng ta' onèng carana asolat, pas asolat kèng dhâ-nèndhâ, ta' essa soladdhâ. Dhâ' napa sorana? Soran misalkan bâdâ Cèna atabâ orèng kafir maso' Islam. Ghun maso' Islam ghi' ta' sempat ajhâr solat, abhâjâng ro'-noro' orèng. Orèng aruku', aruku', orèng i'tidal, i'tidal. Abâ'na ta' tao carana solat. Soladdhâ ka'iyâ ta' essa. Anapa? Karna termaso' dhâri syarat essana solat, orèng sè asolat harus onèng carana asolat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng ghi' buru maso' Islam, jhâ' pas soro abhâjâng, ajhâri ghâllu. Ajhâri carana asolat, mon la tao, baru soro asolat. Atabâ sampèyan andi' ana' la tamyiz, jhâ' pas, "Ayo, Cong, noro' ka masjid, abhâjâng." "Dâ' remma, Pa', carana abhâjâng?" "La noro' engko' dhâggi', engko' asojud la asojud, engko' aruku' la aruku'." Ta' essa ka'rowa. Dhâddhi, mon sampèyan aghâdhuwân ana' la tamyiz, ajhâri ghâllu asolat, mon la onèng carana solat, baru parènta asolat. Pon. Nèka syarat sè nomer 3. Syarat sè nomer 4 dhâri syarat essana solat, an ya'lama fardiyataha. Harus orèng asolat nèka onèng jhâ' solat nèka wajib. Jhâ' solat nèka, la mon bâdâ orèng ta' ngèdhing kabhâr jhâ' solat sobbhu wajib saompama, sangghu sonnat. Solat sobbhu sangghu sonnat. Atabâ mang-mang sobbhu rè wajib apa enjâ' dhiyâ? Pas abhâjâng kalabân i'tiqad sè enga' ka'iyâ, ta' essa soladdhâ. Nah, dhâddhi bâlâi ghâllu kacongnga sampèyan sè ghi' buru tamyiz karo, "Cong, ayona abhâjâng, carana dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ." Bhâjâng rè wajib, na'. Sobbhu, dhuhur, asar, maghrib, isya, arè wajib bi' Ghustè Allah wajibaghin, bahkan termaso' rukunna Islam. La mon la ana' karo onèng jhâ' solat la wajib, bân onèng carana asolat, baru soro asolat. Mon bâdâ mangkèn na'-kana' kènè' ta' ngèdhing kabhâr solat rè wajib apa enjâ', la pas èsoro abhâjâng, ta' essa soladdhâ karo. Anapa? Karna termaso' dhâri syarat essana solat, orèng sè asolat harus onèng jhâ' solat ka'iyâ wajib. Syarat sè nomer 5, ceppet dhimèn ènggi, bhunten ta' ènggi? Bhunten ènggi. Syarat sè nomer 5 dhâri syarat essana solat, أن لا يعتقده فرضا من فروض الصلاة سنة. Harus orèng sè asolat ta' andi' i'tiqad otabâ kayakinan bahwa kalakowan sè wajib è dhâlem solat èangghep sonnat. Dhâddhi, misalkan abhâjâng maca Fatihah, andi' kayakinan è atèna jhâ' Fatihah nèka sonnat, maka ta' sah soladdhâ ka'iyâ. Karna tamaso' dhâri sarat essana solat, kalakowan sè wajib è dhâlem solat jhâ' yakinè sonnat. Abhâjâng aruku' andi' i'tiqad jhâ' ruku' rèya sonnat, maka ta' sah soladdhâ ka'iyâ. Toyib, mon èbâlik dâ' remma, bâlik. Andi' i'tiqad jhâ' kalakowan bhâjâng nèka kabbhi wajib. Maca soradhân wajib, maca subhana rabbiyal azimi wa bihamdi wajib, tahiyat awal sangghu wajib, akonnot sangghu wajib. Poko' i'tiqad è atèna kalakowan bhâjâng rè molaè dhâri awal sampè' akhèr kabbhi wajib. Maka neng mas'ala nèka, dhâbuna Ibnu Hajar ta' napa. Sah. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ kalakowan sonnat è dhâlem solat èangghep wajib, misalkan maca soradhân nèka sonnat, tapè èangghep wajib. Otabâ maca tasbih neng è ruku', è sojud, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, sonnat, tapè èangghep wajib. Dhâbuna Ibnu Hajar ta' masalah. Ta' napa. Jelas, ènggi? Pon. Dhâddhi, sè ta' ollè nèka, mon bâdâ kalakowan wajib èangghep sonnat. Sarat sè nomer ennem dhâri sarat essana solat, dukhulul waqti, maso'en bâktona solat. Tèghâl ta' osa jhelling ka sè dâteng, marèn la alèngghi nèka. Oke, jhelling ka kanto bhâi. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sarat sè nomer ennem dhâri sarat essana solat, harus sampèyan asolat è samarèna maso' bâkto. Imma maso' bâkto ghellâ' yakin, ampon la ajhelling arè la lèngsèr misalkan, ajhelling arè la compet, otabâ sampèyan dhon, ta' yakin kèng dhon. Dâ' remma, ya misalkan kabâdâ'ân ondhem, sampèyan ta' ngatèla arè, ta' andi' jhâm, ta' ngèdhing adzan. Ca'èpon ulama èpakon ijtihad. Samarèna ijtihad, sampèyan andi' prasangka jhâ' bâktona solat ampon ollè asolat. Karna sampèyan andi' dhon ampon. Otabâ sampèyan lakaran la yakin, misalkan nyongngo' jhâm la kol 2, la marè adzan, ajhelling arè la lèngsèr misalkan, mangka ollè asolat. La kèng mon sampèyan ghi' ta' maso' bâkto asolat, maka ca'èpon ulama hokomma èparèncè. Mon sampèyan asolat sabellum maso' bâkto sengaja, bân onèng jhâ' bâkto ghi' ta' maso', tao jhâ' ghi' kol 11, tao jhâ' ghi' ta' adzan dhuhur, tapè maksa abhâjâng dhuhur. Ca'èpon ulama, soladdhâ ta' sah bân sampèyan dhusa ka'iyâ. Anapa? Karna ngalakonè ibâdâ sè rosak. Dhâddhi dhusa haram, ghi, mon sampèyan sengaja onèng asolat sabellum maso' bâkto. La kèng mon sampèyan ta' sengaja, sangghu la marè adzan, nyongngo' jhâm 1.30, ternyata jhâmma ta' cocok, san ta' ghâllu. Paham? Sangghu la maso' bâkto asolat, dhing la marè ngolok salam, ma' ghi' bhuru adzan. Dâ' remma hokom solat sè ghi' bhuru? Ca'èpon ulama, essa. Cuman essana, mon sampèyan andi' kodho', maka solat sè ghi' bhuru karo sah dhâddhi kodho'. Kèng mon sampèyan ta' andi' kodho', masya Allah, molaè ghun bâlik ta' toman ta' abhâjâng, misalkan. Ta' andi' kodho', solat sè ghi' buru karo essa, tapè dhâddhi solat sonnat mutlak. Paham, ghi? Tapè mon marèna marè adzan ghi' naghi abhâjâng polè sampèyan. Bânnè sè ghi' buru essa pas wis cokop, enten. Essa kowa mon sampèyan andi' kodho', sè ghi' buru karo dhâddhi kodho'. Kèng mon sampèyan ta' andi' kodho', sè ghi' buru essa dhâddhi solat sonnat mutlak. Pon, ka'iyâ sarat sè nomer ennem. Sarat sè nomer pètto' dhâri sarat essana solat, At-taharah anil hadatsaini. Harus sampèyan soccè dhâri hadas duwâ', hadas rajâ otabâ hadas kènè'. Imma soccèna ghellâ' ngangghuy aèng, mon hadas rajâ èngghi adus, mon hadas kènè' èngghi aodu. Wa imma mon ta' nemmo aèng sampèyan atayammum dhâri hadas rajâ otabâ atayammum dhâri hadas kènè'. Kèng mon sampèyan asolat kabâdâ'ân andi' duwâ' hadas otabâ sala sèttongnga, imma hadas rajâ otabâ hadas kènè', pas ta' aodu, ta' atayammum, ta' adus, soladdhâ ta' essa ka'iyâ sampèyan. Ta' essa bân sampèyan dhusa. Ka'iyâ mon sampèyan sengaja. Tao jhâ' abâ'na ta' andi' wudu, adhep bârâ' abhâjâng, Allahu Akbar. Dhusa ka'iyâ. Ta' essa bân haram sampèyan. Thayyib, mon ta' sengaja dâ' remma. Sangghu andi' wudu, asolat. Dhing marè asolat, enga', "Adhu iyâ, engko' ta' rènga kento' ghi' buru," misalkan. Maka ca'èpon olama, soladdhâ pagghun ta' essa, kèng sampèyan èghânjhâr attas sajjhâna, attas niyaddhâ. Bân sampèyan èghânjhâr attas bâcaan-bâcaan dzikir sè bâdâ è dâlem solat. Dhâddhi, soladdhâ pagghun ta' essa, makè la kèng ta' onèng jhâ' ta' andi' wudu, cuman sampèyan èghânjhâr attas niyaddhâ bân èghânjhâr attas bâcaan dzikir sè bâdâ è dâlem solat ghi' buru karowa. Paham ènggi? Pon. Kecuali ca'èpon olama, mon sampèyan ta' nemmo aèng sè èkaodu'a otabâ sè èkaadusa, ta' nemmo abu sè èkatayammuma. Maka mangkèn sampèyan wajib asolat, soladdhâ faqidut tahuraini li hurmatil waqti. Aodu'a ta' nemmo aèng, atayammuma ta' nemmo abu, dâ' remma rèya, ta' osa abhâjâng, èparèyè ghâllu. Enten, solat nèka tadâ' parèyan. Salama nyabâ ghi' bâdâ, pèkkèran ghi' bâdâ, atè ghi' bâdâ, wajib asolat. Tadâ' oduran, tadâ' napa, tadâ' parèyan. Ca'èpon rèng Mekkasân tadâ' lanonan. Ghi. Thayyib. La cuman orèng sè asolat kabâdâ'ân ta' nemmo aèng, ta' nemmo abu nèka, dhâbuna Imam Romli, sampèyan ta' ollè asolat è awwal wakto. Harus adhânte' sampè' akhèr wakto. Anapa? Karna ada kemungkinan marèna bhâkal nemmowa aèng otabâ bhâkal nemmowa abu. Kèng dhâbuna Ibnu Hajar, bhunten, mon la satèya marè adzan, nyarè aèng ta' nemmo, nyarè abu ta' nemmo, koltong ghi'ân, ghi' bâri' dhuhur. Dhâbuna Ibnu Hajar, "Yâ wis, mon kakè la ta' nemmo aèng, ta' nemmo abu, ollè langsung asolat." Paham ènggi? Yâ, kèng mon dhâggi' nemmo aèng atau nemmo abu, yâ bhâjâng polè sè dâ' jârèya. Dhâddhi, ca'èpon Ibnu Hajar, ta' arapa kakè langsung asolat awwal wakto, karna dhâggi' mon nemmo aèng, nemmo abu, abhâjâng polè kakè. Pon, ka'iyâ sarat sè nomer pètto'. Sarat sè nomer bâllu' dhâri sarat essana solat, at-taharatu 'anil khabath fil badan wath thaub wal makan. Harus sampèyan soccè dhâri najis, baik bhâdhânna, baik angghuynna, baik tempat sè èsoladhi. Dhâddhi sampèyan bhâdhânna ta' ollè bâdâ najissa. Rasobbhâ ta' ollè bâdâ najissa. La sè èmaksod rasobbhân mohon diperhatikan. Sè èmaksud rasoban sè harus soccè è dhâlem solat, partama, rasoban sè èangghuy. Mon sampèyan acalana'an dhâlem, calanana, mon akatho'an dhâlem, katho'en, mon asarongan, sarongnga, kalambhina, kaossa, koccana, surbana, ka'iyâ kabbhi harus soccè. Termasuk dhâri angghuyan sè harus soccè, rasoban sè ètangghung meskipun ta' èangghuy. Enga' napa contona? Enga' rida' nèka. Selendang. Sampèyan mon asolat arida'an, ta' èangghuy, ta' karasob, tapè nèka ètangghung bi' sampèyan. Maka harus soccè kèya. Paham ènggi? La kèng mon bâdâ rasoban ta' èangghuy, ta' ètangghung, maka ta' napa makè ta' soccèya. Kor jhâ' seddhing bi' bhâdhânna. Enga' napa contona? Misalkan sampèyan bâdâ tomanco', pas ngala' sajâdâ. Sajâdâna èamparraghi è attassa tomanco'. Bâ ollèya sampèyan asolat è attas sajâdâna ghellâ'? Ollè. Anapa? Karna sajâdâ ka'iyâ ènggi ta' èangghuy, ènggi ta' ètangghung bi' sampèyan, tapè ètèddhâ'. Maka ta' napa, ollè. Tapè tè-ngatè, mon sokon becca', kapan jâgâ dhâri sojud, sajâdâna nampo cekka' tanoro' kennèng angka'. Ah, karo pas dhâddhi ètangghung, bhâtal soladda sampèyan. Paham ènggi? Pon. Kèng mon ètangghung makè ta' èangghuy bhâtal, la. Maka dhimèn dhân kaulâ toman maèmot bâdâ partanya'an, enga' mangkèn sampèyan andi' ana' kènè'. Ghi, andi' ana' ghi ta' asonnat mon lakè', saèngghâ è dhâkara karo bâdâ najjhissa. Atabâ ghi apopo'an, è dhâlem popo'an bâdâ kemmèna atabâ bâdâ tènjhâna. Ketika sampèyan asolat, pas dâteng bâbâ-bâbâ paharèbâ. Bhâtal soladda sampèyan karo. Anapa? Karna sampèyan nangghung orèng sè orèng ghellâ' atemmo bân najjhis. Atabâ merghem ka sampèyan, padâ bi' nangghung ca'èpon ulama. Sampèyan tèmona solat, andi' ana' kènè' apopo'an, è lem popo'an bâdâ najjhissa. Berka' bâbâ-bâbâ pas merghem ka kalambhina sampèyan. Merghem nèka nè. Maka ca'èpon ulama ka'iyâ padâ bân hamel, padâ bân nangghung, bhâtal solat. La kèng mon karo taghirsèng ta' napa. Ajhâlân ana'na sampèyan bâdâ najjhissa pas taghirsèng. Ah, tadâ', ta' merghem bân ta' nangghungngaghi. Maka sah karo solat. Dhâddhi ngastètè ghi bâgiyân sè andi' ana', ghulâ è compo' mon abhâjâng è roma, karna ghulâ andi' ana' ghi' kènè' kabbhi mangkèn, akancèngan labâng ghulâ. Èngghi, kadhâng è tengnga solat temmo dâteng berka' ghulâ onèng na'-kana' kènè'. Abâ' tèmona tahiyat, kadhâng tahiyat akhèr para' ngologhâ salam karo. Dâteng temmo arèbâ, yâ adâ' bhâtal bhâjângnga ka'iyâ. Paham èngghi? Pon. Dhâddhi, harus soccè dhâri najjhis bhâdhânna, rasobbhâ bân tempat sè èsoladhi. La, cuman sè èmaksud tempat sè èsoladhi, nyo'on parhatèna. Sè èmaksud tempat sè èsoladhi sè harus soccè nèka tempat sè nyeddhing ka bhâdhânna sampèyan. Tempat sè nyeddhing ka bhâdhânna sampèyan. Kèng mon tempat sè ta' nyeddhing ka bhâdhânna sampèyan, meskipun loros ka bhâdhânna, misalkan conto, è adâ'na sampèyan nèka bâdâ najjhis. Otomatis ketika aruku' otabâ asojud, loros ka dâdâna. Loros ka dâdâna, tapè ta' nyeddhing. Maka karo ca'èpon ulama sah soladdhâ, tapè makroh. Makroh ghi, mon sampèyan asolat loros bân najjhis, bân najjhis ka'iyâ semma', maka hokomma makroh. Tapè sah, sah soladdhâ. Ah, dhâddhi sè èmaksud rasoban nèka èngghi sè èangghuy otabâ sè ètangghung, sè èmaksud tempat sè harus soccè, tempat sè èseddhing bân bhâdhânna sampèyan, otabâ èseddhing bân rasobbhâ sampèyan. Padâ. Pon. Kecuali ca'èpon ulama, Thayyib, mangkèn bâdâ partanya'an, mon ketika asolat tadâ' najjhis tapè tengnga solat katèbhânan najjhis dâ' remma? Dhâddhi ketika asolat sampèyan tadâ' najjhis. Tapè è partengnga'an solat sampèyan katèbhânan najjhis. Maka ca'èpon ulama hokomma ètafsèl. Dâ' napa tafsilla? Mon najjhis sè ghâgghâr ka èabâcca, misalkan èkennèng manco'è mano' saompama, kan bâccaan karo. Mon najjhis sè ghâgghâr ka sampèyan ka èabâcca, maka bhâtal soladhâ sampèyan. Bhâtal. La kèng mon najjhis sè dâteng ka sampèyan è partengnga'an solat ka èakerrèng, najjhissa kerrèng, kor langsung èbuwâng, ta' bhâtal soladhâ. Kèng mon ta' langsung èbuwâng, bhâtal. Thayyib, sè èkoca' langsung èbuwâng ko dâ' napa, Ustad? Sè èkoca' langsung èbuwâng, ca'èpon ulama, palèng abit jhâ' sampè' lebbi dâri qadrut tuma'ninah. Dâri ra'-kèra'an tuma'ninah. Ra'-kèra'an tuma'ninah nèka sebagaimana bhâkal èbahas dhâggi' neng arkan, nèka minimal ra'-kèra'an sampèyan adhâbu, "Subhanallah." Berarti cè' sakejjhâ'ân kaya dhâggi'. Dhâddhi mon sampèyan kadâtengan najjhis è tengnga solat, najjhissa kerrèng, langsung èbuwâng sebelum lebbi dâri ra'-kèra'an ngoca' "Subhanallah", terrossaghi solat. Tapè sènga' carana mowang, lho. Ah, jhâ' kaloppaè carana mowang. Carana mowang nèka, pertama, jhâ' cambu'. Mon bi' sampèyan ècambu' bi' tanangnga, èngghi bhâtal sakalè ka iyâ, pagghun bhâtal. Karna sampèyan nyeddhing najjhis ka iyâ. Dâ' nèka kèya jhâ' hamel. Dhâddhi jhâ' tegghu' bân jhâ' tangghung. Jhâ' angka' najjhissa ka iyâ. Kèng mon bi' sampèyan èhamel, misalkan conto, è ridha nèka kaghâgghârân najjhis. Pas èkala' dâ'. Èngghi bhâtal bhâjângnga. Anapa? Karna ghulâ nangghung najjhis. Dâremma carana ca'èpon ulama, najjhissa jhâ' seddhing bân jhâ' tangghung, kotapaghi misalkan, ghârbây. Paham, ghi? Ghârbây. Maka ka iyâ terrossaghi solat. Kèng mon bi' sampèyan èangka', hamel nèka lepasan. Ketika hamel, pagghun min babi aula, napa polè mon pas ècambu' bi' sampèyan. Ghi, pon, tapè ka iyâ tasawwurra malarat, ghi, karna cè' sakejjhâ'ân mangsana hanya ra'-kèra'an subhanallah. Pon. Sampèyan sarat essana solat ta' ollè bâdâ najjhissa è bhâdhânna, è rasopenna, è tempaddhâ, kecuali mon najjhissa ghellâ' najjhis sè èma'fu è dâlem solat. Napa'an najjhis sè èma'fu è dâlem solat? Najjhis sè èma'fu è dâlem solat nèka partama dârâ. Dârâna sèra? Dârâna sèra'a bhâi, kor bânnè dârâna patè' bân bâbi. Dârâna rengngè', dârâna cekcek, dârâna dhibi', dârâna apa bhâi? Dârâna ajâm, dârâna sapè, dârâna embe', dârâna kocèng, poko' bânnè dârâna patè' bân cèlèng. La, cuman dârâ nèka para rabu, è dâlem solat èbâgi dhâddhi duwâ'. Bâdâ dârâ nèka ma'fu makè bânnya', bâdâ dârâ nèka ma'fu kor ta' bânnya'. Dhâddhi, dârâ èsapora è dâlem solat nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ dârâ sè èsapora makè bânnya', bâdâ dârâ sè èsapora mon sakonè'. Sabellum dân kaulâ abahas tentang dârâ sè bânnya', dârâ sè sakonè', tantona panjhennengngan parlo onèng bânnya' ko bârâmpa. Sakonè' kowa bârâmpa. Ulama bânnya' kaol neng masalah sakonè' bân bânnya'an, cuman kaol sè èpèlè sareng jumhur, sakonè' bân bânnya' nèka bâliyaghin ka uruf. Mon can uruf ka iyâ bânnya', èngghi bânnya', mon can uruf sakonè', èngghi sakonè'. Sabâgiyân ulama adhâbu sakonè' ra'-kèra'an dirham. Dirham nèka jhâm nè. Jhâm. Mon korang dâri jhâm nèka sakonè'. Kèng mon lebbi dâri nèka èkoca' bânnya'. Lèbârrâ jhâm ka'rowa. Paham, ghi? Bahkan bâdâ polè sè lebbi ghâmpang, nèka kaol sè nomer tello'. Sè èkoca' sakonè' nèka sè korang dâri qadrul kaf. Dâri ra'-kèra'anna pa' dâpan tanang nèka. Berarti bânnya' nèka. Sè èkoca' bânnya' nèka mon lebbi dâri qadrul kaf. Tapè ka'iyâ ta' mu'tamad ghi, ka'iyâ dhaif kabbhi, sè mu'tamad pagghun bâli'aghin ka uruf. Pon. Dhâddhi dârâ nèka para rabu, bâdâ sè èsapora makè bânnya', bâdâ sè èsapora mon sakonè'. Thayyib. Dârâ sè èsapora makè bânnya' nèka ca'èpon ulama yang memenuhi tello' qayyid. Dhâddhi dârâ sè èsapora makè bânnya' mon memenuhi tello' qayyid. Ponapa'an sè tello' qayyid? Sè partama, an la yakhtalita bi ajnabiyyin. Ta' acampor bân bhârâng laèn. La sè èkoca' bhârâng laèn nèka para rabu, bhârâng sè ta' èkabhuto bi' sampèyan. Kèng mon bâdâ bhârâng èkabhuto bi' sampèyan, maka ta' anyama bhârâng laèn ka'iyâ makè acampor ka dârâ, pagghun èsapora makè dârâna bânnya'. Enga' napa contona? Conto enga' sampèyan nyokor sèra ngangghuy silèt. Untuk maghâmpang aghundhul cèthak ngangghuy silèt, sampèyan bhuto aèng. Kadhâng èberri' sabun. Karna mon sampèyan cèthak kerrèng, pas èkerrèk bi' silèt, pelles ghi. Pelles èngghi. Maka sampèyan bhuto napa? Bhuto napa nyamana? Bhuto aèng atabâ ècampor bi' sabun. Ketika èkerrèk bi' silèt, tagorès sakonè' sèrana sampèyan aghili dârâ. Acampor bi' aèng atabâ sabun sè èghâbây nyokor sèra. Ka'rowa ca'èpon ulama ta' anyama ajnabi, pagghun ma'fu makè bânnya'. Anapa? Karna èkabhuto bi' sampèyan. Jelas èngghi? Atabâ misalkan sampèyan acampor bân aèng mandin sampèyan. Dhâddhi sampèyan ètemmo loka, jhârâbâ' tanapa, kalowar dârâ. Mangkèn sampèyan bhuto mandi atabâ bhuto awudu. Samarèna mandi, dârâna pagghun kalowar, acampor bi' aèng mandin sampèyan. Ca'èpon ulama, ta' napa, ka'rowa bânnè anyama bhârâng laèn, karna èkabhuto bi' sampèyan. Paham èngghi? Intinya, mon bâdâ bhârâng èkabhuto bi' sampèyan, pas ka'iyâ acampor ka dârâ sè bâdâ è bhâdhânna sampèyan, ta' masalah. Anapa? Karna ka'iyâ bânnè bhârâng laèn. Jelas èngghi? Pon, nèka sarat sè partama. Sarat sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, dârâ sè terro èma'fowa makè bânnya' harus dârâna dhibi' bân ta' apinda dâri tempat kalowarra. Dârâna dhibi' bân ta' apinda dâri tempat kalowarra. Misalkan sampèyan ghâlânon, è salèrana bâdâ jhârâbâ'ân kalowar dârâ dâri jhârâbâ', ka'iyâ dârâna dhibi'. Bân ta' ngallè pagghun neng-enneng è kanto. Maka ka'iyâ makè bânnya' ma'fu. La kèng mon ngallè ka tanang, bâdâ dârâna è jhârâbâ'ân pas ètegghu' bi' tanangnga. Kan ngallè mon ngarowa. Atabâ sampèyan bânnè dârâna dhibi', kancana metto dârâ ngennèng tasiddhing sampèyan. Maka ka'rowa ta' ma'fu bânnya'an. Anapa? Karna ta' memenuhi sarat sè nomer duwâ'. Jelas èngghi? Sarat sè nomer tello', dârâ mon terro èsapora'a bânnya'an, an la yakuna khurujuhu bi fi'lihi. Harus kalowarra bânnè èsengaja. Kalowarra bânnè èsengaja. Bhidhâ mon sampèyan ca' ghellâ' tempon ghu'-tegghu'ân mowa ma' nemmo jhârâbâ'. Pas èbetès kalowar dârâ, karo mon bânnya' ta' ma'fu. Anapa? Karna sampèyan makalowar secara sengaja. Atau ètemmo budun pas èbetès kalowar dârâ ali-ghili bânnya', ta' ma'fu karowa. Anapa? Karna sampèyan makalowar secara sengaja. Pon. Dhâddhi dârâ mon memenuhi tello' qayyid nèka makè bânnya' èsapora. Jelas, ghi? Pon. La kèng mon dârâ ta' memenuhi tello' qayyid nèka, misalkan acampor bi' bhârâng laèn, atabâ kalowar èsengaja, atabâ dârâna kancana, atabâ dârâna dhibi' tapè la apinda ka kennengngan, maka ka'iyâ ca'èpon ulama, mon sè tidak terpenuhi duwâ' sarat sè è budi, napa? Kalowar, èpakalowar dhibi', bân apinda dâri tempaddhâ atau dârân orèng, maka èsapora mon sakonè'. Èsapora mon sakonè'. Kèng mon dârâ sè acampor bân bhârâng laèn, nah, dârâ sè acampor bân bhârâng laèn. Nèka ulama khilaf. Tapè dhâbuna Ibnu Hajar, bân nèka sè èpondhut sareng dân kaulâ dâri takrir ru-ghuru, dâri penjelasna ru-ghuru, pagghun ma'fu kor sakonè'. Berarti kesimpulannya, dârâ nèka mon sakonè' ma'fu mutlaqan. Èsapora secara mutlak. Paham, ghi? Nèka takrir sè ètarèma sareng dân kaulâ dâri ru-ghuru, ya, meskipun neng masalah ajnabi karo bâdâ pembahasan, bâdâ khilaf è antarana ulama, kèng sampèyan ta' osa pot-rèpot ka ka'iyâ. Pon, intina, dârâ mon sakonè' ma'fu mutlaqan. Paham, ghi? Sè penting bânnè dârâna patè' bân bânnè dârâna babi. Kèng mon dârâna patè' ta' ma'fu karna ka'rowa mughalladhah, otabâ dârâna babi ta' ma'fu karna ka'rowa mughalladhah. Ampon, nèka sè partama, dârâ ma'fu. Sè nomer duwâ', sè ma'fu è dâlem solat, wa nimudz dzubab, manco'en lala'. Manco'en lala' nèka ma'fu. Kor jhâ' bânnya', ghi. Kor jhâ' bânnya'. Sè nomer tello' dâri sè ma'fu dâri najis è dâlem solat nèka tinus syawari' al-mutayaqqanah najasatuhu. Wa mitslu tinihi ma'uhu. Ca'èpon ulama sè ma'fu cellot. Nah, nèka. Sampèyan malè ta' was-was, ghi. Cellot sè yakin najis, yakin la, karna mon ta' yakin, bi' ghulâ marè bahas li-bâliyân, mon ta' yakin ta' bisa najis. Tegghu', ghi, mon ta' yakin ta' bisa, la tanjisa illa bi yaqin, ta' bisa dâteng hokom najis kecuali mon yakin. Cellot sè bâdâ è jhâlân sè sampèyan yakin najis, tapè tadâ' kahanan najissa. Tadâ' kahanan najis. Padâ bân cellot aèng. Aèng sè bâdâ è jhâlân sè sampèyan yakin najis, tapè tadâ' kahanan najissa. Bhidhâ mon sampèyan aèng ngemmeng bi' calettong misalkan, ghi ta' ma'fu ka'rowa, karna bâdâ kahanan najissa. Dhâddhi bâdâ aèng yakin jhâ' najis, tapè kahanan najissa tadâ'. Bâdâ cellot yakin jhâ' najis, tapè kahanan najissa tadâ'. Ka'rowa ma'fu kor bâdâ è jhâlân. Kor bâdâ è jhâlân. La, sè èmaksod jhâlân nèka bânnè harus embong, ghi. Sè èmaksod jhâlân nèka ca'èpon ulama, ai mahallul mururi mimma la yu'tadu tathiru mitslihi. Sè èmaksod jhâlân nèka tempat sè èjhâlânin bân ta' biyasa èbersè'è. Enga' napa? Èngghi enga' tanèyan nèka. Tanèyan nèka maso' jhâlân, artèna sampèyan tanè'na, mon bâdâ aèng pas yakin jhâ' ka'iyâ najis, tapè kahanan najissa tadâ', ma'fu ka'rowa. Bahkan ca'èpon ulama, "Wa in masya hafiyan," makè ajhâlân ta' asandhâlan. Ma'fu. Termaso' aèng sè bâdâ è lowarra jeddhing ka'rowa. Paham, ghi? Aèng sè bâdâ è lowarra, ka'rowa maso' jhâlân. Anapa? Karna ka'rowa tempat sè èjhâlâni bân ta' biyasa èbersè'è. Ta' biyasa, la, kèng mon bâdâ tempat sè èjhâlâni tapè biyasa èbersè'è, ta' ma'fu. Enga' napa? Enga' ampèr nèka. Ampèr nèka kan èjhâlâni. Tapè biyasa èbersè'è nèka, mon sampèyan ngatèla' najis, kaprana napa mon nyampèr? Èyassaè bi' sampèyan, maka ta' ma'fu mon bâdâ ka'rowa. Jelas ènggi? Otabâ è kanto nèka. Nèka tempat jhâlân kèya, mon sampèyan ongghâ ka langghâr, ajhâlân lèbât kanto. Tapè nèka mahallun mu'tadun tathiruhu. Biyasa èbersè'è. Maka ta' ma'fu mon bâdâ è kanto. Jelas ènggi? Dhâddhi mangkèn sampèyan mon ajhâlân ta' asandhâlan, kor jhâ' ngatèla' kahanan najis. Paham, ghi? Katemmon bi' cellot sè yakin najis, lo, yakin jhâ' yakinna jhâ' najis, ma'fu ka'rowa. Otabâ aèng, yakin jhâ' najis, tapè kahanan najis tadâ', ma'fu. Paham, ghi? La, kèng cellot bân aèng èma'fu nèka ca'èpon ulama, fis tsaubi wal badani. Ma'fu mon merrè ka bhâdhân, mon merrè ka kaangghuyan. Kèng ta' ma'fu fil makan. Artèna napa? Cellot sè najis sè bâdâ è sokon sampèyan karo ta' ollè èghibâ ka dâlem masjid. Ta' ollè èghibâ ka dâlem masjid. Sè yakin najis, la, mon ta' yakin najis, ta' masalah, Pak. Kaulâ ri'-bâri'ân aghâdhuwân ghuru. Walèm luar biasa. Ghellâ' non. Asandalan, ghi, asandalan. Sandalan nèka bulong di bâbâ cè' rajâna. Bulong cè' rajâna. Ghi biyasa lomampa tètè. Ghi. Karena lakaran mon sampèyan ta' yakin, tadâ' najis. La tanjisa illa bi yakin. La tanjisa illa bi yakin. Mon ta' yakin, ta' najis. Pon. Saompama lakaran la najis, Kèyaè, hakèkaddhâ, kèng kaulâ ta' onèng. Sampèyan ta' èpaksa untuk onèng hakèkaddhâ parkara, Pak. Èngghi. Mon sampèyan èpaksa harus onèng hakèkaddhâ parkara, èngghi ta' nyaman odi' nèka. Ghi. Ta' nyaman odi', kapan asandalna, lu sandalè soccè apa najis rèya? Mangka lambâ' bâdâ carèta orèng was-was mon mellè rasoban ka pasar èkombâ ghâllu. Pas toman mellè koca celleng. Carèta nèka, mellè koca celleng, èkombâ ghâllu. Anapa? Arè jangan-jangan pabrik najis rè dhâggi' rè. Syahadat. Pon, dhâddhi, cellot bân aèng sè bâdâ è jhâlân bân sè èmaksod jhâlân nèka tempat sè èjhâlânè, meskipun bânnè aropa jhâlân rajâ, bân tempat ka'è ta' biyasa èbersè'è, maka ma'fu. Pon. Sè nomer tello', dhâri bhârâng sè èma'fu è dhâlem solat. Ala kulli hal, nèka mon abahas ma'fuwat abit ghi, kaulâ aberri'a dhabit saos ghi, aberri'a dhabit saos ghi. Intinya sè èma'fu è dhâlem solat nèka ma yashuqqul ihtirazu anhu. Sè sampèyan malarat ajâgâ. Malarat ajâ. Conto, enga' mangkèn, misalkan sim-musim ojhân nè, sim-musim, empèyan ka bârâ' ka tèmor, asapèdaan, èembong sampèyan katemmon bi' cèk-bâcèk sè bâdâ najis, kadhâng bâdâ calathongnga, kadhâng bâdâ. Dhâri ebbhâna sapèda kadhâng atampes. Atampes ghi. Ka' kamma kakonco'an sarong nèka. Maka ma'fu ka' rowa. Anapa? Karena masyaqqatul ihtiras, empan sè ajhâlân tèng-jhitèng sampèyan ghi. Empan sè asapèda'a sampèyan, asapèda'na misalkan sampèyan lèk-tèlèkna najis sè bâdâ è embong ka'iyâ. Maka ka'iyâ nèka ca'èpon ulama, mon sampèyan ta' angghep muqassir, ta' angghep ènthèng. La kèng mon sampèyan nyangghep ènthèng, misalkan ajhâlân è embong, tapakpak bân najis, pas najis marè ka dhâdhân nèka. Lu, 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 jhâ' embong èjhâlânè bi' soko ma' bisa dâpa' dâ' enna' najis jârèya. Atau misalkan ajhâlân è embong sampèyan jhân-ojhân cèk-bâcèk nga' mangkèn, katemmon bi' calathong pas èkennèng tampessè ka matana nga' nèka, è kanton nèka. Ta' ma'fu ka'iyâ. Anapa? Karna ca'èpon uruf, mon najis dâri embong dâpa' ka bâu, dâpa' ka tanang, muqassir berarti sampèyan ka'iyâ. Kèng cè' ènthèngnga berarti. La kèng mon bâdâ è tongka', bâdâ è konco'an sarong, bâdâ è bettès, ka'iyâ ma'fu karna masyaqqo ka'iyâ. Empan sè ghâ'-jâghâ'âna ghi. Paham ghi? Dhâddhi mon masyaqqatul ihtiras ma'fu, termasuk mon sabâgiyân mondhuk è Jhârângowan, insyaallah onèng masalah nèka. È Jhârângowan nèka, è adâ'na masjid bâdâ kan sabu. Bâdâ kan bân malem ebbâ' bi' codhut. La codhut nèka amanco' ro'-nonon masjid ka'rowa. Èngghi. Dâremma hokomma ka'rowa? Karo ma'fu èngghi. Sè penting sampèyan jhâ' sengaja nèddhâ' ka calathong. Mon la ajhâlân biyasa, mon tatèddhâ' èngghi ma'fu. Empan sè ghâ'-jâghâ'âna codhut sè ta' amanco' sampèyan. Bân bâdâ codhut amanco', bân arè bersè'na, bân arè ma'fu karo. Termasuk ca'èpon ulama manco'an mano' sè bâdâ è masjid. Kan mangkèn masjid model mangkèn kan akubâ ta' ghi. Karo ampo èlebuni mano' è attas karo. Nah, èngghi mano' gereja teman. Ampo amanco' kadhâng. Karowa masyaqqatul ihtiras. Empan sampèyan sè bân arè ghâ'-jâghâ'âna manco'an mano' ghi. Sè penting ca'èpon Ibnu Hajar, sampèyan jhâ' nèddhâ' secara sengaja. La kèng mon sampèyan nèddhâ' secara sengaja, bânnè masyaqqatul ihtiras karo. Katemmon bi' manco'an mano' è masjid, oh ya' manco'an mano' ma'fu èteddhâ'â bi' engko'. Ta' ma'fu ka'rowa, karna bânnè masyaqqatul. Terros dâ' remma ca'èpon ulama, "Bal yamshi mashyal mu'tadi." Ajhâlân-jhâlân sè biyasa, parkara tadhâddhâ' ma'fu. Anapa? Karna ka'rowa masyaqqatul ihtiraz. Pon intinya, bhârâng sè malarat èjâgâ, ca'èpon ulama, ka'iyâ ma'fu, sè penting sampèyan jhâ' sengaja. Kèng mon sampèyan sengaja, pas ta' dhâddhi masyaqqatul ihtiraz, lepasan burung sè ma'fuwa. Jelas, ènggi? Ampon. Termasuk dhâri najis, para rabu sè samè molja, ghâlânon, ghâlânon nyo'on sapora, nèka tato. Tato. Tato nèka maso' najis, Pak. Anapa? Karena tato nèka proses pembuatannya sampèyan èlokè bi' jhârum. Ghi, bhâdhânna èlokè bi' jhârum sampè' kalowar dârâ pas èberri' mangsèn. Saèngghâ aropa tolèsan, kan? Èberri' mangsèn aropa tolèsan. Otomatis mangsèn sè bâdâ è kolè' ka'rowa acampor bi' dârâ. Ta' ma'fu ka'rowa. Najis, bân ta' sah solat. Ta' sah solat iki. Terros kadhi napa, Kèyaè? Maka ca'èpon ulama, "Tajibu izalatul wasyami." Wajib hokomma maèlang tato. Dhâddhi maèlang tato nèka hokomma, mon sampèyan tato ta' paèlang, soladdhâ ta' sah. Mungkin ghâllu ghi' ta' marè ghân kanto keterangan nèka. Jhâ' anu, jhâ' andi' mancoreng ghâllu. Keteranganna ghi' ta' marè nèka. Nyo'on sapora. Ghi. Dhâddhi, ghi' tako' kadhiri' bârin ka'dissa' ghulâ nerrangaghin, terrangan ghi' ta' marè takerjhât langsung ausul, lu ghâllu pamarè, mon la totok dhâggi' baru ausul. Ghi. Dhâddhi maèlang tato nèka hokomma wajib. Mon sampèyan bâdâ tatona asolat, ta' sah solat. Èngghi ada kemungkinan aèng wudu ta' maso', karna karo kaalingan bi' mangsèn. Bân sè nomer duwâ' karo bâdâ najis. Anapa? Karna tato karo sampèyan èlokè bi' jhârum, sampè' kalowar dârâ, pas dârâna acampor bân mangsèn sè aropa tolèsan karo. Maka wajib hokomma maèlang tato. Taib. Lah, cuman tato nèka para rabu, è dâlem wajib èpaèlanga, sebenarnya hokomma èparèncè. Dâ' napa hokomma? Tato nèka bi' ulama èbâgi dhâddhi duwâ' bâgiyân. Bâdâ tato nèka ta'adda bihi, bâdâ tato lam yata'adda bihi. Bâdâ tato nèka sè èsabâ' secara sengaja, bâdâ tato sè èsabâ' secara ta' sengaja. Misalkan, dâ' remma conto, mon conto sè sengaja, panjhennengngan la onèng sadhâjâ ta' ghi? Jhilling orèng taton ghântheng entar ètato, sengaja karo. Conto sè ta' sengaja tatoan nèka dâ' remma, ngennèng tatato, dâ' nèka ghi. Ca'èpon ulama, contona tato sè ta' sengaja enga' na'-kana' kènè' sè ètatoè bi' bapa'na. Dhâddhi bâdâ na'-kana' kènè', bapa'na ta' empan lebur tato. "Ayo, Cong, noro', Cong, ètato ana'na." Ah, karo ta' sengaja nyaman. Atabâ sampèyan tempona asarèn ètatoè bi' kancana. Karo ca'èpon tato sè ta' sengaja. Lah, tato nèka para rabu, mon sampèyan ta' sengaja, ghi' ca' ghellâ' bâdâ na'-kana' kènè' bi' bapa'na ètatoè. Dhâbuna Imam Romli, ta' wajib paèlang mutlakon. Udzur berarti sampèyan, karna sampèyan ta' sengaja. Dhâddhi, mon dhâbuna Imam Romli, tato nèka mon ta' sengaja, ta' wajib paèlang. Wis la torot, padâ remma jhâ' kakè ta' sengaja jârèya. Udzur kakè berarti. Kèng mon tato nèka sengaja, èngghi ca'èpon Ibnu Hajar adâ' bhidhâna sengaja ta' sengaja kodhu paèlang. Wajib tato nèka paèlang, cuman è dâlem wajib maèlang tato bâdâ saradda. Bânnè mutlakon wajib ghi. Bâdâ saradda. Napa saradda? Sè partama, "An la takuna fihi manfa'atun la yaqumu ghairuha maqamaha." Harus tato ka'iyâ tadâ' manfaat sè ta' bisa èghântè bân bhârâng laèn. Kèng mon tato ka'iyâ bâdâ manfaat sè ta' bisa èghântè bân bhârâng laèn, ghi' ta' wajib paèlang. Misalkan, arapa kakè ma' atatowan, ko' mon ta' atatowan ghilâ. Arè engko' kèng kèbâ ka dhukon, bi' dhukon lambâ' mon terro bârâsè soro. Dhâddhi, omah tato rè kosong, ko' ghilâ polè dhâggi'. Tadâ' bhârâng laèn sè bisa mabârâs ghilâna kakè adâ', ya wis la ta' osa kosong. Karna bâdâ manfaat sè ta' bisa èghântè bân bhârâng laèn. Jelas, ènggi? Sè nomer duwâ', ca'èpon ulama, tato nèka wajib paèlang, mon tato ka'iyâ bâdâ è orèng sè wajib asolat. Bhidhâ mon tato bâdâ è orèng sè ta' wajib asolat nga' orèng ghilâ. Bâdâ orèng ghilâ tatowan. Ayo, bâlâkbâk, èpaèlanga tatona. Enten, ta' wajib. Anapa? Karna ta' wajib solat mereka. Paham, ghi? Atabâ na'-kana' kènè', ca' ghellâ' omor 3 taon, 4 taon, la ètatoè. Ta' wajib paèlang. Bilâ sampè' dhâggi' mon bâlik. Sarat sè nomer tello' dhâri wajib maèlang tato, harus orèng sè andi' tato ka'iyâ ghi' odi'. Bhidhâ mon bâdâ orèng sampèyan bâdâ rèng matè ketika èpandi'i bâdâ tatona. Ayo, lo' jhâ' dhi'-pandi'i rè, paèlang ghâllu taton, misalkan. Enten ta' wajib. Anapa? Karna orèng mon la matè nèka ta' mukallaf ampon. Orèng mon la matè ampon ta' mukallaf. Ghi cè' pon sè sabbhân karo makè ghi' ta' sonnat, ta' ollè sonnat. Karna ta' mukallaf ampon. Sarat sè nomer empa', orèng nèka wajib maèlang tato mon è dhâlem maèlanga ta' kobâtèr bahaya sè abennengngaghi tayammum. Ta' kobâtèr bahaya sè abennengngaghi tayammum. La kèng mon sampèyan ontok maèlang tato ka'iyâ kobâtèr bahaya sè abennengngaghi tayammum, misalkan napa? Nèka mon bi' kaulâ tato nèka èpaèlang, dhâddhi lampang. Dhâddhi lampang jhubâ', atabâ dhâddhi colghem istihsyaf, atabâ dhâggi' dhâggingnga pas tadâ' dhâddhi kolè' bâriyâ, atabâ misalkan dhâggi' kaulâ tako' sakè' bân sakè'en ka'iyâ abit sè bârâssa. Sè bahas neng udur tayammum dhimèn sareng dân kaulâ. Mon sampèyan tako' bahaya tayammum, maka sampèyan ma'dzur ka'iyâ, ta' wajib paèlang. Ta' wajib paèlang. Èngghi, insyaallah, nya'-bânnya'an tato mangkèn ontok maèlang sakè', ghi. Sakè' tako' bahayana tayammum. Kecuali bâdâ alat, misalkan, ontok maèlang tato ta' sakè', misalkan. Tapè bâdâ kadhiyâ mangkèn, ngangghuy laser ngara. Dhâddhi mangkèn bâdâ peralatan canggih ontok maèlang tato ta' sakè', ta' maghering, ta' maloka. Mon dhimèn kan naghi maloka, naghi silèt, saompama ghi, karo pon ta' wajib karo. Anapa? Karna ka'iyâ sampèyan pas ghering ollè atayammum, lepasan. Ollè atayammum. Ketika ca'èpon ulama, mon ontok maèlang tato maghering sè ngollèyaghi tayammum, pas ta' wajib, lepasan. Ta' wajib paèlang. Kèng mon bâdâ alat sè ta' masakè', wajib paèlang. Paham iki? Pon, ka'iyâ sarat sè nomer empa'. Sarat sè nomer lèma', an la yaktasiya bi jildin raqiq. Harus taton ka'iyâ ta' katopowan kolè'. Taton ta' katopowan kolè'. La kèng mon tato ka'iyâ katopowan kolè', taton katopowan kolè', maka ta' wajib paèlang. Anapa? Karna la hokom dâlem pon ka'iyâ lepasan. Hokom ghellâ' kan ghâlân soro paèlang tatona kèng polana nangghung najis. La mon la atopo bi' kolè', mon la atopo bi' kolè', berarti hokom dâlem pon ka'rowa. Tapè insyaallah mangkèn pa' la tato èngghi bâdâ è lowar kabbhi. Ghi, tato insyaallah mangkèn bâdâ è lowar kabbhi. Bâdâ tato sè atopo kolè'. Nah, wallahu a'lam, dân kaulâ ta' onèng. Pon, manabi lèma' syarat nèka terpenuhi, maka wajib paèlang. Mon lèma' syarat nèka tidak terpenuhi, maka ta' wajib paèlang. Bân mon tato nèka ta' memenuhi lèma' syarat, ta' wajib paèlang bân najis ma'fu. Najis ma'fu. Artèna bhâjâng essa, sampèyan abhâjâng essa bân makè sèddhing taton ka'iyâ èngghi ta' manajis. Anapa? Karna èhokomè ma'fu. Ketika ta' wajib, kèng mon wajib paèlang, ta' paèlang, syarat sè lèma' terpenuhi. Berarti wajib paèlang, wajib paèlang. Pagghun mokong ta' paèlang. Soladhâ ta' sah bân mon èsèddhing najis ka'iyâ. Jelas èngghi? Pon. Èngghi bân harus atobhât karna kalakowan maksiat ka'iyâ. Harus atobhât taubatan nasuha. Pon, ka'iyâ syarat sè nomer pètto' èngghi. Syarat sè nomer bâllu' dâri syarat essana solat, istiqbalul kiblah. Harus orèng nèka madhep kiblat. Sè èmaksod kiblat neng ka'dinto mètorot al-mu'tamad fil madhhabil Imam Syafi'i, al-muradu bil kiblah ainul Ka'bah. Sè èmaksod kiblat, sè wajib sampèyan madhep ka kiblat è dâlem solat, nèka kahanna Ka'bah. Ka'bah segi empa' ka'rowa. Dhâddhi wajib sampèyan ngadhep ka Ka'bah ka'rowa. Ca'èpon ulama, mon sampèyan Tadâ' ha'il antara sampèyan bân Ka'bah, wajib ngadhep yakinan, secara yakin. Misalkan sampèyan tempon ahajji otabâ umroh, mandhâr tekka' hajat kabbhi. Abhâjâng teppa' è dâlem masjid, tadâ' ha'il, ta' kaalengan tembok, ta' kaalengan napa. Sampèyan harus ngadhep ka Ka'bah secara yakin. Paham, ghi? Yakin ghi imma sampèyan ngatèla', atau mon orèng buta ghi nyeddhing misalkan arè Ka'bah. Kèng mon sampèyan bâdâ ha'il, bâdâ penghalang antarana sampèyan bân Ka'bah, misalkan sampèyan bâdâ è Mekka, abhâjâng è lowar masjid. Katopowan bi', kaalengan bi' tembok, ghi napa polè sè bâdâ è Madhurâ nèka, ghi. Maka ca'èpon ulama ta' harus yakinan, cokop dhonnan. Cokop dhonnan. Yang ghi dâ' remma sè yakin masakko sampèyan. Cokop dhonnan. La cuman è dâlem solat sè wajib ngadhep kiblat nèka napa? Ah, nèka harus kaonèngè. Ca'èpon ulama, mon orèng asolat manjheng otabâ asolat toju', sè wajib ngadhep kiblat jami'u ardil badan, sadhâjâ lèbârrâ bhâdhân. Dâri bâu kangan sampè' bâu, nèka sè èkoca' ardul badan, dâri kanto nè. Nèka sampè' nèka. Sadhâjâ wajib madhep. Artèna napa? Sabâgiyân dâri nèka bân nèka ta' ollè bâdâ sè kalowar dâri Ka'bah. Paham? Mon bâdâ sè kalowar sabâgiyân dâri nèka nè, dâri kanto sampè' kanto, maka bhâtal soladhâ. Meskipun sè kalowar nèng sakonè', misalkan nèka Ka'bah. Adâ' nèka. Berarti kanto nèka ta' loros bi' Ka'bah. Bhâtal soladhâ ka'iyâ, ta' sah sampè'. Karena syarat essana solat harus dâri bâu kangan sampè' bâu kacèr, sadhâjâna kodhu bâdâ è dâlem Ka'bah. Yakni lorosna Ka'bah, bânnè bâdâ è dâlem Ka'bah nèka, harus bâdâ è dâlem lorosna Ka'bah. Nèka sampèyan mon asolat manjheng otabâ asolat toju'. Kèng mon sampèyan asolat tèdung mèrèng, sè wajib ngadhep kiblat nèka bunadhâ'ân bhâdhân. Bunadhâ'ân bhâdhân. Mon sampèyan asolat tèdung ghentang, sè wajib ngadhep kiblat mowa bân pa'-dâpa'an soko. Dhâddhi sampèyan mon orèng tèdungnga ghentang mon asoladhâ, patèdung olo tèmor, onjhur bârâ'. Cèthagghâ bherri' bhântal, ma'lè ngangka' sakonè' mowana bisa ngadhep ka. Mon ta' èberri' bhântal, ghi' ta' sah, karna pas ngadhep ka langngè' lepasan ka'iyâ. Dhâddhi harus pa'-dâpa'an soko bân sèra. Dâ' remma carana èngghi tèdung olo tèmor, onjhur bârâ'. Pas sèran berri' bhântal, ma'lè sèran nèka ngadhep kiblat. Tapè neng masalah solat rèng-ghâring nèka dhâggi' bhâkal èbahas è budi ghi, karna mon ta' èbahas solat rèng-ghâring nèka bânnya' rèng-ghâring ta' asolat mangkèn. Èngghi, karna alasan masakka, alasan masakko, èngghi. Padahal solat rèng-ghâring nèka ghâmpang, Pak. Solat rèng-ghâring nèka ghâmpang, sara cè' ghâmpang. Èngghi. Cuman kadhâng karna dân kaulâ panjhennengngan ta' onèng carana solat rèng-ghâring, pas aromasan cè' masakkona dhi-budhina pas ta' abhâjâng. Naudzubillah, wah kadhung matè dâ' remma. Nah, ta' pas nyama jhubâ' dhi-budhi ka'iyâ ghi. Ghâring sabulân ta' ajâng-bhâjâng, naudzubillah, pas matè, pas èpakowa ka'iyâ lopos. Mangkana rèng-ghâring nèka harus paènga' tentang solat. Paènga' tentang solat. Dân kaulâ dhimèn èmot, emba dân kaulâ Nyi Bulkis. Toman songkan masakè' ngamar samènggu. Sampè' ta' sadar, tapè nyabâ bâdâ. Manabi maso' bâktona solat, èkoto'è sareng abah. Ampon adzan dhuhur. Èkoto'è. Anapa? Tako' pèkkèrra bâdâ èngghi è dâlem. Tako' pèkkèrra bâdâ. Èkoto'è, ampon dhuhur, ampon asar, èkoto'è. Paènga' tentang solat ka'iyâ. Pon, nèka syarat sè nomer 8. Syarat sè nomer 9, 10. Syarat sè nomer 10, satrul aurah. Nutubi aurat. Nutubi aurat nèka para rabu. Lanjhâng ghi, nèka pembahasan satrul aurah nèka lanjhâng nèka. Pertama, sampèyan harus onèng bâtesan-bâtesan aurat. Aurat sè wajib ètotobi è dâlem solat, manabi orèng lakè', ma baina surrati war rukbah. Sè bâdâ è antarana bujel bân to'ot. Berarti bujel bân to'ot nèka bânnè aurat. Karena ma bainah, sè aurat nèka ma bainah. Berarti mon nafsus surrah wa nafsur rukbah laisata bi auratin. Kedua-duanya bânnè aurat. Dhâddhi bujel bânnè aurat, to'ot bânnè aurat. Cuman, bujel bân to'ot makè bânnè aurat, wajib totobhi sabâgiyân. Dhâddhi sampèyan bujel bânnè aurat èngghi, to'ot bânnè aurat èngghi, tapè sabâgiyân dhâri to'ot, sabâgiyân dhâri bujel wajib totobhi. Anapa? Karna ka'iyâ maso' ka ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa, ca'èpon olama, kakè ta' bisa notobhi sè bâdâ è antarana bujel bân to'ot, kecuali bujel jârèya totobhi sakonè'. To'odhâ totobhi sakonè'. La, mangka mangkèn mon bâdâ orèng asolat bujellâ èkatèla' saparo, essa soladdhâ. Soladdhâ essa. Kèng mon bujellâ èkatèla' kabbhi, ta' essa soladdhâ ka'iyâ. Paham, ghi? La, sè èmaksod bujel nèka, pèrengngaghi, nèka bânnya' kakalèrowan terjadi kanto. Sè èmaksod bujel nèka terros sampè' ka budi sè alorosi ka bujel, ghi. Dhâddhi sampèyan cè' koro fokus ka bujel sè è adâ'. Terros alèng-lèng ka pèngghir tabu' sampè' ka budi. La, maka ngastètè orèng sè asolat acalana'an akaosan. Ghi, sampèyan mon acalana'an pas akaosan, nèka neng ruku' atabâ neng sojud, kaossa ampo ongghâ, calanana ampo toron ka bâbâ. Kan saka'dinto, ta' èngghi? Karowa sampèyan makè bujel sè è adâ' ta' abukka', tapè lorosanna sè è budi èkatèla', bhâtal soladdhâ sampèyan. Bhâtal soladdhâ. Maka ngastètè orèng sè, misalkan tempona parjhâlânan ka Sorbhâjâ, acalana'an, akaosan, ngastètè sènga' neng è sojud, nèka sampèyan calanana ampo katarèk ka bâbâ, kaossa ongghâ ka attas, saèngghâ è budi nèka bâdâ kolè' sè èkatèla', ternyata loros bân bâbân bujel nèka. Maka bhâtal soladdhâ ka'iyâ. Bhâtal soladdhâ. Pon. Nèka aoraddhâ orèng lakè' è dhâlem solat, ghi. Karna rèng lakè' nèka andi' tello' aorat, Pa'. Rèng lakè' nèka andi' tello' aorat. Aorat è dhâlem solat, bân aorat ketika apolong bân mahram, bân aorat ketika apolong bân padâ lakè'en ghi' bhuru karo. Artèna sampèyan mon ju'-toju' padâ lakè'en makè ta' aos-kaosa, ta' napa. Makè bettessa èkatèla'a, ta' napa. Sampè' ghân to'ot. Iyâ, kèng mon along-polong bi' orèng, pokang èkatèla', aorat karo ghi, haram. Haram, dhusa. Ta' sahwat, Kèyaè. Ajhelling aorat nèka dhusa makè ta' sahwat, Pa'. Sè nagiyâ sahwat nèka sampèyan mon ajhelling tembok. Mon ajhelling tembok, baru untuk haram bhuto kèng mon ajhelling aorat makè ta' sahwat, haram. Mangkana ghulâ li-bâliyân maènga' kana'-kana' è pondhuk, kakè è pondhuk jhâ' mandiyâ bhâreng mon abhângkanga. Dhusa jârèya. Jhâ' ta' sahwat, makè ta' sahwat jhâ' aorat. Mon mandiyâ bhâreng palèng enjâ' kakè asarongan. Palèng enjâ' acalana'an lanjhâng sè notobhin ka ma baina surra wa rukbah. Nèka panyakèt santrè. Mandi jeddhing ghun sapolo ghi, padâ abhângkang kabbhi. Dhâremma hokomma dhusa. Iyâ jhâ' santrè makè la sapa mon dhusa, iyâ pagghun dhusa. Dhâddhi bânnè kalakowan haram, kapanè kalako santrè, kalako ustad, ghellâ' nonè kalako kèyaè, pas burung sè dhusa. Adâ' buru kan, Pa', la haram ghi haram pagghun. Paham ghi? Sè nomer duwâ', aoraddhâ orèng lakè' ketika bâdâ neng è khalwah, è parseppè. Sampèyan neng è kamar kadhibi', neng è roma kadhibi', tadâ' orèng. Nèka aorat ca'èpon ulama, binnisbah ka orèng lakè' ketika neng-neng kadhibi' sau'atan. Kubul bi' dubur. Artèna sampèyan neng è kamar ghellâ' non kor asèmpaghân ta' haram. Cokop. Anapa? Karna kubul bân dubur katopo. Kèng mon sampèyan abhângkang julos, haram ghi, dhusa. Makè tadâ' ngatèla', Kèyaè, makè tadâ' ngatèla'. Ca'èpon ulama, abhângkang julos nèka hokomma haram kecuali mon bâdâ hajhât. Dhâremma hajhât? Asèrama, misalkan, atabâ abersè'ana kandhâng, tako' èparè najis. Èngghi mon tadâ' orèng, èngghi mon tadâ' Orèng kèng mon kandhângnga bâdâ è budina romana, misalkan, bâdâ embong aghi jhâ' abhângkang, ma' èngghi. Atabâ sapo'na roma, è dâlem roma kotor, akancèngan labâng, sampèyan abhângkang ta' napa. Atabâ ojhâng, misalkan, ghi. Ojhâng sowap, pettengngan, tadâ' kipas, tadâ' napa. Ollè abhângkang, ollè, mon bâdâ, ha. Kèng mon sampèyan tadâ' hajhât, tadâ' lakon abhângkang julos, haram maghi adâ' orèng. Thaib, thaib. Napa ma' bisa haram jhâ' tadâ' orèng? Ca'èpon ulama, karna ka'iyâ kalakowan qalil adab ka Ghustè Allah. Ka'iyâ kalakowan jhubâ' tatakrama ka Ghustè Allah. Jelas, èngghi? Aoraddhâ orèng lakè' sè nomer tello', jhâ' takerjhât, ghulâ kèng madâpa'a dhâbuna ulama. Ketika apolong bân orèng binè' sè bânnè mahram, nèka aoraddhâ rèng lakè' jami'ul badan. Sadhâjâ bhâdhânna rèng lakè' nèka aorat bagi rèng binè' ajnabiyah. Artèna dâremma rèng binè' ajhelling mowana sampèyan haram. Sèra sè haram, sè ajhelling haram, sampèyan haram kèya. Arapa? Karna kakè aberri' kasempadhân. Anyama i'anah alal ma'siyah. Dhâddhi dâremma rèya cadarna, yâ? Èngghi karo alal mu'tamad, nèka alal mu'tamad. Pon, alal mu'tamad, aoraddhâ orèng lakè' mon apolong bi' rèng binè' ajnabiyah bânnè mahram, ka'iyâ jami'u badanihi. Pon. Aoraddhâ orèng binè', rèng binè' nèka andi' empa' aorat, Pa'. Rèng binè' nèka andi' empa' aorat. Aoraddhâ orèng binè' è dâlem solat, jami'u badaniha siwal wajhi wal kaffaini. Aoraddhâ orèng binè' è dâlem solat sadhâjâ bhâdhânna, kecuali mowa bân pa'-dâpa' dhuwâr. Pa'-dâpa' nèka ghân kamma, ghân ku'ain, ghân pergellangan. Cuman pergellangan wajib totobhi. Pergellangan wajib totobhi. Paham, ghi? Lah, mon pa'-dâpa' nèka lowar bân dâlemma bânnè aorat nèka. Kèng mon pergellangan wajib totobhi. Padâ bân mas'ala bujel bân to'ot ghellâ' karo. Karna min bab ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajib. Mowa dâ' nèka kèya, mowa dâ' nèka kèya. Tapè mowa nèka sesuai bâtes sè bâdâ neng wudu. Artèna napa? Bâbân cangkem nèka bânnè maso' mowa, dâ. Wajib totobhi. Maka ngastètè rèng binè' mon arukuwan, sènga' bâbân cangkemma sèdhâ jârèya bânnè mowa. Maka jârèya maso' aorat, mon èkatèla' è dâlem solat, bâtal. Paham, ghi? Pon. Nèka aorat rèng binè' è dâlem solat. Mon soko, Ustaz, soko aorat. Maka ngastètè rèng binè' ketika asojud. Mon rukuna pandâ', ketika asojud, pa'-dâpa'an soko ampo katèngal, bâtal soladda, ghi. Mangkana sampèyan mon arukun, rukun palanjhâng. Pon. Sè nomer duwâ', aoraddhâ rèng binè' ketika apolong bi' padâ binè'en Islam, padâ binè' bân sè binè' kaya Islam, apolong bân orèng lakè' sè mahram, maka ca'èpon ulama aoraddhâ ma baina surra war rukbah. Artèna, rèng binè' apolong bi' bapa'en, apolong bi' majhâdhi'en, apolong bi' embana, apolong bi' kaka'en, bi' alè'en, nèka aoraddhâ ma baina surra war rukbah. Berarti dâdâ bânnè aorat, bânnè aorat. Cuman, dân ghulâ èpessen sareng ghuru dân ghulâ, iyâ man, dhimèn tèmpon pembahasan nèka, tapè sènga', dâ. Tahdzir. Makè dâdâ bânnè aorat, rèng binè' mon ka rèng lakè', jhâ' ka'-mokka' dâdâ. Jhâ' ka'-mokka' bâlâkang, makè ka bapa'en, makè ka bapa'en. Makè ka tarètanna, makè ka tarètanna. Arapa? Li'anna syaitana yajri fi bani Adama mujrad dam. Sètan rèya bâdâ è li'-ghiliyân dârâna manossa. Artèna apa? Sètan nèka 24 jam, sapanjang mennit, sapanjang detik, salalu aghudhâ manossa, wal iyadzu billah, tako' tèbâ ka bhârâng haram. Paham, ghi? Mala mon è Tarim bâdâ adat sè palèng sè cè' saèn, Pa', è Tarim, è Hadramut ka'dissa'. È Hadramut nèka, Pa', roma 90% atingkat kabbhi. Makè rèng mèskèn, makè rèng mèskèn, andi' roma tingkat kabbhi. Thaib, ma' bisa aroma tingkat dâ' remma, ghulâ ècarètaè karna è Tarim rèya. Mon roma tingkat, ghâlân roma tingkat, tingkat sè attas untuk binè'an, sè bâbâ'ân untuk lakè'an. Dhâddhi ta' apolong, makè tarètan, makè tarètan. Sè è bâbâ untuk lakè'an, sè è attas untuk binè'an. Dhâddhi tarètan binè' kabbhi neng è attas, tarètan lakè' kabbhi neng bâbâ. Bilâ sè apolong, sè apolong karo mon tèmpon ngakan. Nèka. Marè ngakan, wis, tarètan binè' ongghâ kabbhi ka attas. Tarètan lakè' bâdâ è bâbâ. Nèka dhâri ngastètè napa. Pon, tapè secara hokom, secara hokom, aurat rèng binè' mon apolong bi' mahram, atabâ orèng padâ binè'en, nèka ma baina surra war rukbah. Sè nomer tello', aurat rèng binè' mon apolong bi' rèng binè' kafir. Mon apolong bi' rèng binè' kafir, ca'èpon ulama, auratta jami'u badaniha illa ma yabdu indal mihnah. Sadhâjâ bhâdhân kecuali anggota sè biyasa paddhâng ketika alako. Napa sè biyasa paddhâng ketika alako? Lengngen, lè'èr, tongka', bân bun-bâbân bettès. Nèka ta' napa èpatao ka orèng binè' kafir, ghi. Ka orèng binè' kafir. Kèng mon sampèyan rèng binè' Islam apolong bi' rèng binè' kafir, sènga' jhâ' matao bâlâkang, haram. Jhâ' matao dâdâ, haram. Pon, sè nomer empa', auratta rèng binè' ketika apolong bi' rèng lakè' sè bânnè mahram, nèka jami'u badaniha hattal wajhi wal kaffaini. Dhâddhi, auratta rèng binè' mon apolong bi' rèng lakè' sadhâjâ bhâdhân, makè mowa, makè mowa. Makè tanang, makè tanang. Aurat kabbhi. Berarti dâ'remma rèng binè' acadaran mon kalowar, akaos tanangan. Paham, ghi? Berarti sè acadaran ka'rowa noro' pendapat sè palèng kowat, bahwa mowa bân tanang termasuk dhâri aurat. Lo, kèng mon Indonesia nèka, tadâ' sè acadarna, jhârâng, ghi. Makè bu nyai ka'rowa ta' acadaran, ghi. Karna mangkèn mon acadaran pas ènyè'-ènyè' kadhâng. Nèka cobâna, ghi. Maka ka'rowa sampèyan noro' ka pendapatta Imam Ar-Rafi'i. Dhâbuna Imam Rafi'i, mowana rèng binè' bân tanangnga rèng binè' nèka bânnè aurat. Artèna ollè rèng binè' kalowar roma ta' acadaran, ollè kalowar roma ta' akaos tanangan. Nèka tanang bân mowa. Mon lengngen, Pa', mon lengngen atabâ soko atabâ bettès, ka'rowa tadâ' hèlap, Pa', aurat ka'rowa. Au. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ rèng binè' ta' akaos kakè'an, jhâ' jhelling sokona, haram. Tohib, tapè ta' asahwat, makè ta' asahwat jhâ' aurat ka'iyâ. Atabâ bettès, ghi, bettès, bettès rèng binè', jhâ' jhelling, bi-lebbi obu', ghellâ' non bi-lebbi pas nyosè ro' dâ'-adâ'na roma. Haram ka'rowa, ghi. Tapè kan la ta' sahwat, ta' kenapso, ajhelling aurat ta' harus sahwat, Pa'. La, mangkana sampèyan mon terro onènga ca'èpon ulama, kalambhina rèng binè' nèka sè sonnat, èsoro palebbi dhâri tongka' minimal sadhiro'. Dhâbuna ulama nèka. Dhâddhi, rasobbhâ rèng binè' nèka sè sonnat, palebbi dhâri tongka' sabhâligghâ rèng lakè', mon rèng lakè', rasobbhâna nèka èpakon nisfus saq, saparona bettès. Nèka mon rèng binè', dhâri tongka' èsoro palebbi sadhiro'. Pon, nèka sarat sè nomer 10, sarat sè palèng terakhir, nomer 11, dhâri sarat essana solat, ijtinabul mubtilat, ajhâuwin bhârâng-bhârâng sè mabhâtal. Bhârâng-bhârâng sè mabhâtal ka solat, insyaallah bhâkal èbahas dhâggi' neng ebbâ dhibi'. Intinya, ka'dinto ghâllu sè èbahasa, sarat essana solat bâdâ 11. Nèka sè pertengahan. Bâdâ ulama sè nambâi sampè' 15, bâdâ ulama sè arèngkes nyebbhut namong neng lèma'. Ala kulli hal, moghâ mandhâr sè èsampayaghi barokah manfaatda. Manabi bâdâ sè bhendher dhâri keterangan, ka'iyâ murni taufik dhâri Ghustè Allah. Saompama bâdâ sè kalèro, ka'iyâ murni dhâri kabudhuwân dhân kaulâ. Panjhennengngan ngoreksi dhân kaulâ sanget bhunga. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kènto sebelum memasuki sesi tanya jawab, parlo aparèng onèng bahwa daurah majelis taklim neng è bulân berikutèpon, tangghâl, manabi ta' kalèp ka'dinto tangghâl 27, malem 27, malem Kemis terakhir, ka'dinto bâdâ è compo'èpon Haji Kholil, Banyusokah, Dusunèpon èngghi ka'dinto Seraja. Terros manabi untuk bagian teman-teman sè dâri Katapang atabâ dâri Tanjung Bumi, ka'dinto lèbât bâdâ neng è Sada. Insyaallah neng è ka'dissa' dhâggi' bâdâ bul-ombul. Manabi sè dâri lao' ka'dinto bisa lèbât Dua Tokol atabâ bisa lèbât neng è dâjâna ka'dinto ka tèmor. Ka'dinto untuk sè dâri lao'. Atas perhatianèpon, mator sakalangkong. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Nèka Èngghi, èso'ona memperkenalkan diri dhimèn dâri ka'dimma bân pasèra asmana ka'dinto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abdhina Anwar dâri Dhisa Montor. Berkaitan sareng dhâbu sè ampon èkadhâbu dâreng sareng Kiai Zamzami sè ghellâ'. Dan kaulâ bâdâ dua pamator. Sè partama berkaitan sareng dam sè ma'fun. Karena dhâbuna beliau ghellâ' bâdâ dam sè ma'fu, bâdâ dam sè ghairu ma'fuin. Sè dhâddhi partanyaan abdhina, sè dhâddhi pamator abdhina, ghellâ' èdhâbuwâghin manabi dam sè ma'fu sè ta' pinda tempat. Pamator abdhina manabi dârâ, ompama dârâna ponapa jhârâbâ', mangkèn ghâggâr dâ' tempat sè laèn, imma dâ' pokang, imma, pokokna dâ' tempat sè laèn. Ponapa kènto jhughân ma'fun ghâggâr ka'dinto? Itu sè partama. Pamator sè nomer dua, berkaitan sareng tato. Karena lumrah sè bânnya' kènto atato kènto ikhwan kita. Sè dhâddhi pamator abdhina, manabi katato ka'dinto ghellâ' èdhâbuwâghin wajib kaangghuy dihilangkan. Karena kènto kongngang bisa najis, karena dârâna acampor sareng mangsèn, ta' sanèka, Kiai. Pamator abdhina, manabi orèng sè aghâdhuwân tato, sè atato ka'dinto bergaul sareng rajhièpon. Mangkèn kadhi ponapa adusa, ompamana ètakdir sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâdhuwân dzurriyah, pas kadhi ponapa dzurriyah? Sa'dinto dâri abdhina, korang langkong bân sala lopot, ya. Nyo'on sapora, wa akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Èngghi, masalah dârâ ghellâ'. Dârâ ka'dinto bâdâ sè èma'fu bânnya'an, bâdâ sè èma'fu sakonè'an, bâdâ sè ta' ma'fu sama sakalè, tapè bâdâ khilaf. Èngghi. Dârâ sè èma'fu bânnya'an, artèna makè bânnya' pagghun ma'fu. Makè sampè' sabâdân misalkan, pagghun ma'fu ketika memenuhi tello' sarat ka'dissa'. Ta' acampor bân bhârâng laèn, bân ta' apinda dâri tempat kalowarra, bân dârâna dhibi', bân kalowarra bânnè kèng èsengaja. Manabi tello' koyit nèka terpenuhi, ma'fu bânnya'an. Oke, artèna makè bânnya' ma'fu. Dârâ murni, ta' acampor bi' ajnabi, bân ka'iyâ dârâna dhibi', bân ta' apinda dâri tempat kalowarra, bân bânnè bi fi'lihi, bânnè sengaja. Tello' qayyid nèka terpenuhi, yu'fa hatta an katsirihi. Makè bânnya' pagghun ma'fu. Lamon tello' qayyid nèka tidak terpenuhi, congngo' qayyid sè è kamma sè tidak terpenuhi. Mon sè tidak terpenuhi qayyid sè pertama, yakni acampor bi' ajnabi, maka ulama khilaf neng ka'iyâ. Bâdâ sè adhâbu pas dhâddhi ta' ma'fu, karna la acampor bi' bhârâng laèn. Bâdâ sabâgiyân ulama, bân nèka pendapat kowat neng Busyral Karim, ma'fu mutlaqan. Makè acampor bân kor sakonè'. La kèng mon sè ta' terpenuhi duwâ' qayyid sè è budi, misalkan bi fi'lihi, sengaja èpakalowar dhibi' èpètes, atabâ dârâna kancana kèng ngallè kadhibi'en, atabâ dârâna dhibi' kalowar tapè la apinda kadhi sè ghi' buru ka'dissa'. Dâri jhârâbâ ghâgghâr ka lengngen, ghâgghâr ka pokang. Ka'dissa' ma'fu kor sakonè'. Dhâddhi pagghun ma'fu kor sakonè'. Sè è kamma sè ma'fu, napa sè muntaqal anhu, napa sè muntaqal ilaih? Padâ ma'fu kabbhi. Paham, ènggi? Dhâddhi napa sè è mowa, napa sè è pokang, ghi padâ ma'fu kabbhi. Asalkan pagghun sakonè'. Jelas, ènggi? Dhâddhi mangka ghulâ ghellâ' mothèk, malè panjhennengngan ta' wat-rowat mèkkèr, dhân ghulâ mothèk, dârâ mon sakonè' ma'fu mutlaqan. Pon, malè sampèyan ta' wat-rowat mèkkèr. Karna manabi ghi' èbahasa polè neng masalah sè acampor bi' ajnabi, ka'dissa' lanjhâng pembahasan bân bâdâ khilaf è antarana ulama. La, ka'dinto sè pertama, jelas ta' ènggi? Sè ahubungan bân masalah tato, ponapa sè ètanya'aghi ghellâ'? Manabi adus. Akompol sareng rajina, pas adussa dâ' remma, ghi mon dhâddhi hail ta' sah adussa ka'iyâ. Mon mangsèna dhâddhi hail, dhâddhi pangalèng, ghi ta' sah adussa. Karna termasuk syaratdhâ adus, an la yakuna bainahu, an la yakuna fi udwihi min a'dha'ihi hailun yamna'u wusulal ma'. Harus tadâ' hail sè bisa nyegghâ kadhâpa'an. Maka ka'iyâ dâri segi adus ènggi ta' sah. Dâri segi adus ènggi ta' sah. Taib. Tapè dâri segi akompol bi' rajina tadâ' hubungan, artèna ta' èbahas ka'iyâ. Ènggi karna rajina, ollè enten èkompolè. Ènggi ollè, saompama dâggi' ngandung, ènggi ana'na pagghun ka'iyâ. Karna dâri segi kapernikahanna ta' merosak. Artèna dâri segi pernikahanna ta' merosak, ènggi pagghun ollè kapolonga sarèn, bân dâggi' saompama hamil, ènggi ana'na pagghun anasab, tadâ' masalah neng nèka. Cuman masalana dâggi' neng masalah adussa, mon lakaran mangsèna ka'iyâ dhâddhi penghalang kadhâpa'an aèng, ènggi ta' sah adussa ka'iyâ dâggi'. Tapè insyaallah mungkin tato nèka, napa, mahdzur tayammum. Kecuali mon bâdâ alat sè korang parèksa, kèng bâdâ mangkèn alat ngangghuy dasar ta' sakè'. Ta' sampè' omor. Oh, wajib. Bismillahirrahmanirrahim. As'ilah sè partama, kadhi ponapa hokomma kalowar aèng dâri dâlem kopèng? Najis ponapa bhunten? Sa'ilèpon Ghustan Mahmud ka'dinto. Nomor dua, kadhi ponapa hokomma maparon sapè atau maparon tana? Kalabân dhâbuwân atau sighat, kaulâ maparon tana ka sampèyan, hasèlla dâggi' kaduwâi. Artèna manabi ollè 10 sak, èngghi nèka 5 sak ngèdhâng. Manabi sapè sè biyasa, ghi ka'dinto manabi sapè binè', sè oca' paparon ka'dinto, budhu'en ka'dinto paro èdhâng. Jhâ' samongghu paju 1 juta, èngghi dâggi' 500 èdhâng. Kadhâng sè arabât ngejjhok ka sè andi', atau kadhâng sè andi' ngejjhok ka sè arabât. Manabi lakè', ka'dinto ompamana bhândhâna 10 juta, pas kapan èjhuwâl paju 12 juta, maka bhâdhâna ka'dinto 1 juta èdhâng, ka'dinto sè maksud maparon. Nomor tello', èngghi ka'dinto ponapa hokomma nyemmèr obu' kalabân bârna mèra bân konèng akadhi sè lumra neng è masyarakat ka'dinto. Saka'dinto. Sa'ilèpon èngghi ka'dinto AN atas nama Ustadz Hasani, ta' onèng bhâsa aslina. Saka'dinto. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in, wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ka'dinto maso' tello' pertanyaan. Sè pertama tentang masalah paron tana atau paron sapè. Èngghi. Kadhi napa sorana? Dân ghulâ aghâdhuwân tana, pas dân ghulâ ngoca' ka orèng laèn, "Ya' tang tana kalako," kan sapanèka ta' èngghi? Dhâggi' hasèl dhâri tanèna jârèya kadhuwâ'in. Kadhi ponapa hokomma? Ka'iyâ ta' kèngèng. Karna ka'iyâ imma dhâddhi mukhabarah, imma dhâddhi muzara'ah. Imma dhâddhi mukhabarah, imma dhâddhi muzara'ah. Mukhabarah ka'iyâ hokomma ta' ollè, muzara'ah hokomma ta' ollè. Lah, hanya saja mon muzara'ah sè andi' nè-binè nèka sè andi' tana. Mon mukhabarah sè andi' nè-binè nèka sè alako. Akad mukhabarah bân muzara'ah nèka ta' ollè, èlarang sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi akad paro hasèl tanè nga' ghi' buru karo ta' ollè. Thayyib, mon sampèyan atanya, "Anapa ma' ta' ollè?" Karna ca'èpon ulama, hasèl dhâri tanèn ka'iyâ majhul. Majhul. Ollèya bârâmpa dhâggi'? Apa ollèya 10 sak? Apa ollèya 15 sak? Apa ollèya 20 sak? Majhul, kan? Lah, ca'èpon ulama, mon kakè ngala' manfaat tana kalabân hasèl majhul, bisa kakè ngala' manfaat tana kalabân cara maklum. Kalabân cara napa? Ijarah, sewa. Dhâddhi, mon kèng dhâ-padhâ majhul, ango'an sè maklum. Napa sè maklum? Sampèyan tanan pasèwa, jhâ' paro bâdhâ nga' ka'iyâ, jhâ' paro hasèl nga' ka'iyâ. Berarti dhâ' remma, kè engko' andi' tana, kakè atanèya, iyâ. Ya' tang tana bi' kakè kalako, tamennè, èpasèwa'a 3 sak. Maklum ten ka'iyâ? Maklum 3 sak. Maka ka hasèlla ka'iyâ dhâggi', kakè ollèya 100 sak, iyâ pagghun majâr 3 sak ka engko'. Kakè ollèya 5 sak, iyâ pagghun majâr 3 sak. Kakè ollèya sasak, pagghun majâr 3 sak. Mon kakè ta' ollè sakalè, iyâ pagghun majâr 3 sak. Arapa? Karna rèya akad sewa. Maklum, kan? Lah, mon sampèyan kalabân cara sè ghi' buru, ka'rowa majhul. Bâgi dua, engko' saparo, kakè saparo, atabâ engko' sapertello', kakè dua pertello'. Sapertello' jârèya bârâmpa sak? Iyâ ta' tao, moto mollèna dhâggi'. Dhâddhi ka'iyâ hokomma ta' ollè. Baik. Tapè nèka pon umum neng masyarakat. Ghi. Èngghi sakalè aghi'. Bânnya'an orèng sè ngalakonè kakalèrowan ta' bisa maabâlik kakalèrowan ghellâ' dhâddhi kabhendherrân. Dhâddhi parkara nèka, Pa', la kalèro, makè orèng sadhunnya sè alako aghi pagghun kalèro. Dhâddhi ka'iyâ hokomma ta' kèngèng. Baik, mon la sè la terjadi, Kèyaè. Mon la sè terjadi, èngghi ta' napa, karna neng masalah ka'iyâ bâdâ khilaf. Èngghi bâdâ khilaf. Dhâddhi mon la sè terjadi, èngghi ta' napa, karna ternyata neng masalah ka'iyâ bâdâ, sebagian ulama, termasuk Imam Nawawi neng kitab Raudhah, ngollèyaghin mukhabarah bân muzara'ah. Cuman para rabu sami molja, untuk ke depannya, ma'lè ghulâ bi' sampèyan ta' ngalakonè bhârâng sè èkahèlap, kan ango'an ngalakonè bhârâng sè èsapakadhi, kan? Daripada bhârâng sè èkahèlap. Ke depannya, ma'lè ghulâ bi' sampèyan ngalakonè bhârâng sè ta' èkahèlap, mon sampèyan amodèla paro bâdâ tana nga' ka'iyâ, pasèwa bhâi. Pasèwa. Kè, ya' engko' andi' tana, kala kalako bi' kakè, èpasèwa bi' engko' bherrâs 5 sak. Bèrès mon ka'iyâ. Makè ollèya 100 sak, ya pagghun 5 sak. Ollèya 5 sak, ya 5 sak jârèya bâgi ka engko' kabbhi, karna sèwan rèya. Tapè mon ta' ollè sakalè, ya pagghun majâr 5 sak kakè, karna ujroh jârèya, ongkos. Paham, èngghi? Mon nèka sè masalah tana. Baik. Mon sè masalah sapè ghi' buru. Kaulâ andi' sapè sengka sè arabâdhâ. Ta' ghi? Kan dâ' nèka soran, ta' ghi? Kaulâ andi' sapè bân ka'iyâ sè mellè pèssè kaulâ kabbhi. 10 juta dhin kaulâ kabbhi. Kèng kaulâ ta' onèng sè arabâdhâ atau sengka sè arabâdhâ. Akhèrra èrabâdhâghi ka tatangghâ. "Ya', sapè rabâdhi, dhâggi' hasèlla bâgi duwâ'." Hasèlla bâgi duwâ', ya mon abudhu', budhu'na bâgi duwâ', mon èjhuwâl, paju abâthè, bâthèna bâgi duwâ'. Ka'iyâ dâremma hokomma, ka'iyâ dhâddhi ijarah fasidah. Ta' kèngèng ka'iyâ. Ta' kèngèng. Èngghi anapa? Karna ka'iyâ kan kaulâ nyèwa orèng untuk arabât sapè kaulâ. Masalana ujrona majhulah. Napa sè èghâbây ujroh? Èngghi kan hasèlla ka'iyâ, hasèlla bârâmpa kan ta' tao. Padâ bi' kaulâ mangkèn nyèwa mobil, nyèwa mobilla saarè bârâmpa ongkossa, mon temmo dhâggi'. Ollè enten nga' ka'iyâ. Padâ bi' kaulâ ngolok tokang mangkèn, "Eh, tokang, ko' aghâbâyâ roma, ayo, kakè bi' engko' èsèwa, alako tang roma." Bârâmpa ongkossa, mon temmo dhâggi' dhing la marè. Ta' kèngèng ka'iyâ. Ta' kèngèng. Lah, terros dâ' remma? Ijarah fasidah nèka, Pak, mon sampèyan ngalakonè bân onèng jhâ' ka'iyâ rosak, èngghi dhusa. Karna ngalakonè muamalah fasidah padâ bân ngalakonè ibadah fasidah. Nèka sè partama. Sè nomer duwâ', janji kasepakadhân ghi' bhuru karowa ta' berlaku secara syariat. Ta' berlaku secara syariat. Artèna dâ' remma, sè andi' sapè ta' andi' kawâjibhân paro duwâ' dhâggi'. Saompama èjhuwâl sapè ghellâ' paju 12 juta, 2 juta ka'iyâ dhin sè andi' sapè kabbhi. Saompama sapè ka'iyâ èobu pas abudhu', abudhu' lèma', budhu' lèma', dhin sè andi' sapè kabbhi. Rogi sè alako ghi. Enten, syariat ta' dolim, Pak. Syariat ta' dhâriyâ, enten. Ca'èpon ulama, budhu' rèya dhin kakè kabbhi sè andi' sapè. Hasèl jhuwâllâ sapèna kakè rèya dhin kakè kabbhi, tapè kakè wajib majâr ujratul mitsil ka orèng sè arabât sapèna kakè jârèya. Ujratul, ongkos upama, mon sampèyan nyèwa orèng arabât sapè saarèna sanapa? 100.000 misalkan, èrabât bârâmpa sataon, ya tinggal kalè ka'iyâ dhâggi'. Paham èngghi? Taib, taib. Nèka hokomma, nèka hokomma, nèka hokomma. Lah, mon mangkèn padâ ridho dâ' remma. Mon la padâ ridho, ila ta' arapa engko' la kala' kakè saparo sa' budhu'na jârèya hasèlla bâgi duwâ'. Dâ' remma, èngghi mon padâ ridho ta' napa. Tapè ka'iyâ kèng aberri' biyasa, bânnè kèng polana jân. Lah, coma è kanto bâdâ poin penting sè èsampayaghi naghi. Pèrengngaghi. Sampèyan ketika ghellâ' bâdâ janji paro duwâ', ta' ghi? Karo naghi onèng orèng sè andi' sapè jhâ' ta' wajib aberri'. Karna resiko, la. Mon sampèyan aberri' bhârâng ka orèng, sampèyan nyangka wajib, mon jhâ' onènga jhâ' ta' wajib, ta' kèra aberri', ta' ollè kala' ri'-berri'na ka'rowa. Nah, ka'iyâ sè parlo èbâghenna ka orèng. Dhâddhi, ke depannya nèka, kabâlâ, arèya ijarah fasidah. Janji sè èjanjiyaghi sabbhân ro ta' wajib bâgi, kèng mon kakè aberri'â, ya silahkan. Sapanèka. Anapa? Karna ifa'ul wa'di nèka 'alal mu'tamad ta' wajib. Artèna sampèyan ajhânjhi arè'-berri'â ka orèng pas ta' èberri', ta' dhâddhi otang, ma' èngghi. Ayo ka roma, mon ka roma berri'na pèssè 1 juta. Mangkat ka roma sampèyan. Dâpa' ka roma, karo èangka'è nasè'. Dimma 1 jutana? Enjâ', jhâ' engko' karo jhânjhi rowa. Otang. Ta' dhâddhi otang jhânjhi nèka. Jhânjhi nèka ta' dhâddhi otang. Jelas, ghi? Dhâddhi cara sè ghi' bhuru ka'dhissa', ta' essa ka'dhissa', ta' kèngèng. Ijarah fasidah ta' kèngèng. La, kecuali dhâggi' la sukarela, sukarela arabâdhin, bân soma dhâggi' bâdâ hasèl, ya engko' ridho, engko' taos dhing jhâ' ta' wajib engko' aberri' ka kakè, tapè dinah engko' sebagai tanda terima kasih, èngghi pas sedekah biyasa lepasan kaya. Paham, èngghi? Pon, ka'dinto jawaban dari pertanyaan sè pertama. Sè nomer dua, Èngghi akad muzara'ah ka'dinto. Ngèrèng, mon ngèrèng sè hèlap. Dhâddhi mon ngèrèng hèlap, dâ' remma akad, èngghi akad muzara'ah sè ghi' bhuru karowa carana. Ya, tang tana tamennè, kakè sè mellènè binèna, dhâggi' hasèlla bâgi dua, tapè harus maklum, ghi. Bâgi dua kaya harus maklum bânnè maklum essakna, maklum napana, juz'iyana. Kakè ollè 2/3, engko' ollè sèttong per, kakè ollè saparo, engko' ollè saparo. Dhâddhi, èngghi ala qaulin ka'issa. Tapè lebbi baik jhâ' alako muzara'ah atau mukhabarah, ghi. Akad sewa bhâi, ghi. Èngghi mon sampèyan nora' kaul, ghi, kaulâ ta' bisa lang-lang, jhâ' ka'iyâ bânnè ustad sè pendapat, ka'iyâ. Ulama ka'iyâ sè pendapat. Ghi, kèng mon kaulâ nganjurraghi, ghi, sampèyan noro' sè, ghi, parkara sampèyan ten kaulâ nora' kaul, ghi, silahkan. Dhâbuna almarhum Kè Raki lambâ', "Arè sè andi' pendapat rè bânnè ustad rèya, mujtahid rèya." Dhâddhi ta' ponapa dâri segi ollè, ta' ponapa. Èngghi? Pon. Sè nomer 2, hokomma semmèr, semmèr mèra otabâ semmèr konèng. Dâri segi ollèna ollè, kèngèng. Tapè ngastètè neng semmèr, karna semmèr nèka bâdâ sè cekka' kahanan. Mon semmèr sè cekka' kahanan, ta' ollè karna nyebbhâbbhâghi ta' essa neng wudhu'na atau neng adussa dhâggi'. Bânnè coma semmèr, ngastètè neng è pacar polè, ghi. Pacar nèka mangkèn bâdâ sè aropa kahanan. Dâ' remma kahanan kapan èkerrèk noro'? Karna ta' essa wudhu'na ngapa. Dhâddhi pacar mangkèn, terutama pacar mantan, kaulâ ghâlâ nonèng, kaulâ sè mantan toman nga' ka'iyâ. Nè'-binè' kaulâ pacarè ketika mantan. Bi' kaulâ ècongngo' kapan marè mantan, nyongngo'a. Ternyata èkerrèk noro' anu, noro' napa, noro' kahanan. Bi' kaulâ iyâ kodhu kerrèk kabbhi, jhâ' ghi' rèk-kerrèghân, Ma'. Noro' kahanan ternyata. Maka ka'iyâ ngastètè, anapa? Karna dhâddhi ha'il neng wudhu'na dhâggi' ka'iyâ. La kèng mon pacar otabâ semmèr sè tadâ' kahananna kèng karo bâdâ bârnana, ghi ta' masalah, karo. Ta' masalah. Enga' pacar koccaghân lambâ'ân karo. Karo kan tadâ' kahananna. Kèng karè bârnana malolo ta' masalah. Bahkan ca'èpon ulama, mon sampèyan obu obân, obân otabâ jhânggu' obân, ghi, nèka sonnat pacarè. Bânnè karo ollè, sonnat. Pacarè, ghi, sonnat pacarè kalabân henna. Paham, ghi? Nèka mon obân, kèng mon ta' obân ta' sonnat. Akadhi jhânggu', panjhennengngan mon nèngalè jhânggu'na sabâgiyân habaib kan mèra. Kadhi Habib Umar ka'dissa'. Fotona jhânggu'na mèra. Ka'dissa' èpacarè. Anapa? Karna mon obân, sonnat èpacarè. Mon ècabut, makro. Mon ècabut, makro. Kecuali mon sè obân bulu sè sonnat ècabut. Enga' napa? Enga' bulun pè'-keppè' aobân, misalkan. Karo lakaran sonnat ècabut, atau bulun dhâkar, bulun kamalowan aobân, misalkan. Sonnat ècabut, karo. Lakaran la makè ta' aobâna pagghun sonnat, pagghun sonnat ècabut dhâggi'. La kèng mon akadhi jhânggu' obân atau obu obân, makro jhâ' cabut karo. Kèng ta' haram, bhunten, mak. Terros dâ' remma nèka ghulâ kèta la towa dhâggi' pacarè. Pacarè. Pon, ka'iyâ hokomma pacar, apa hokomma semmèr mèra otabâ konèng. Cuman mangkèn sè bânnya' ghi, semmèr nèka dhâddhi syi'arul fasikin. Dhâddhi syi'arul fasikin. Tandhâna ghellâ' non rèng-orèng sè momellèng. Lah, maka sampèyan mon ghi' ngodâ, ghi' jhâ' semmèran. Apa? Karna tako' anyama tasyabbuh bi' orèng-orèng fasik. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Èngghi mon dâri segi ollè, ta' napa ollè èngghi. Kecuali mon la seppo ghi, mon la seppo, masa' seppo ghi' terro aul-gaul saompama ghi. Pon, sè nomer tello', hokom kalowar aèng dâri kopèng, èngghi. Hokom kalowar aèng dâri kopèng ka'dinto kor bânnè dârâ, bânnè nana, enten ta' najis. Ghi, kèng mon sè kalowar dârâ otabâ nana, maka hokomma najis. Padâ bi' kalowar dâri èlong ka'dissa'. Kor bânnè dârâ, bânnè nana, hokomma ta', padâ bi' kalowar dâri colo', kalowar dâri colo', kor bânnè dârâ, bânnè nana, bân bânnè ota, ta' najis. Ta', kèng mon kalowar dâri kubul bân dubur, aropa napa bhâi pagghun najis. Dhâddhi, mon dâri kubul bân dubur, aropa napa bhâi pagghun najis. Èngghi, ka'dinto ampon malem, sè bisa èjâwâbaghin, moghâ mandhâr tabhârengnga bân napa sè bhendher, bân saompama bhendher ka'iyâ murni taufik dâri Ghustè Allah, saompama bâdâ sè kalèro ka'iyâ murni kabudhuwân dâri dhân kaulâ. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ngèrèng papangghiyân ka'dinto sebagaimana sè ampon dhâddhi adat, totop kalabân pamaosan Fatihah, sè èjhungadhi'i kalabân du'a pertama, dhân kaulâ panjhennengngan maos Fatihah kalabân niyat moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sè hadir malem mangkèn, bân tan-tarètan sè biyasa hadir sè kebetulan aghâdhuwân udzur. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâna sareng tra-pottra, orèng seppo, tarètan, bhâlâ tangghâ, moghâ mandhâr èpadhâddhiyâ orèng husnul khotimah. Sèdhâ ngèbâ iman, sèdhâ ngèbâ Islam, kabâdâ'ân alako to'at ibadah ka Ghustè Allah. Kalabân niyat, moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sè hadir, sè ta' hadir, sakaluwarga'an, sana' potowan, sabângaseppowan, sabhâlâ tangghâ'ân, kaparèngna omor sè lanjhâng, omor sè barokah, omor sè ma'mur kalabân ibadah bân to'at ka Ghustè Allah. Bân kalabân niyat moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sè hadir, cong-kacong, bhing-cebbhing sè bâdâ è compo', orèng seppo duwâ', tarètan, bhâlâ tangghâ dhân kaulâ panjhennengngan, sareng ommaddhâ Kanjeng Nabi sadhâjâ, moghâ mandhâr kaparèngna omor sè lanjhâng, kabâdâ'ân to'at, kabâdâ'ân ibadah ka Ghustè Allah, èjâgâ dâri cobâ, èjâgâ dâri bâlâi, èjâgâ dâri panyakèt, èjâgâ dâri katako'an, kabahaya'an, bân èjâgâ dâri kadholimma orèng sè dholim. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, sakaluwarga'an, sana' potowan, sabhâlâ tangghâ'ân, terros kaparèngna taufik saèngghâ ghâmpang alako ibadah, ghâmpang alako to'at, bân moghâ mandhâr èraksa'a dâri kalakowan ma'siyat, èraksa'a dâri kalakowan haram, dhân kaulâ panjhennengngan sè hadir moghâ mandhâr kaparèngna rejhekkè sè bânnya', rejhekkè sè barokah, rejhekkè sè ghâbây parantara alako to'at ibadah ka Ghustè Allah. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi sè aghâdhuwân hajat, moghâ mandhâr hajhâddhâ dhuli ètekka'aghina bân Ghustè Allah. Sè aghâdhuwân urusan, moghâ mandhâr èpaghâmpangnga urusanna bi' Ghustè Allah. Dhân kaulâ panjhennengngan sakaluwarga'an, sana' potowan, sabângaseppowan sadhâjâ ommaddhâ Kanjeng Nabi, sè aghâdhuwân panyakèt, sè aghâdhuwân kasongkanan, moghâ èpabârâsa dâri panyakèddhâ, dâri songkanna bi' Ghustè Allah. Kalabân niyat, moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan ponapa sè la ampon bhâghus dâri kalakowan, dâri pangghâliyân, dâri dhâdhâbuwân, moghâ mandhâr èjâgâ'âghina terros èpaistiqomah è dâlem kabhâghusân. Ponapa sè ghi' ta' bhâghus dâri dhân kaulâ panjhennengngan, sakaluwarga'an, sana' potowan, sabhâlâ'ân, baik dâri dhâbu sè ghi' ta' bhâghus, baik dâri pangghâliyân sè ghi' ta' bhâghus, kalakowan sè ghi' ta' bhâghus, moghâ mandhâr ka'iyâ sadhâjâ èbhâlighâ sareng Ghustè Allah èpabhâghusa. Dhân kaulâ panjhennengngan, tra-pottra dhân kaulâ panjhennengngan, cong-kacong, bhing-cebbhing, moghâ mandhâr sadhâjâna èpadhâddhiyâ orèng ahli èlmo, orèng sè aghâdhuwân èlmo sè bânnya', sè barokah, sè manfaat. Moghâ mandhâr tra-pottra dhân kaulâ panjhennengngan èpadhâddhiyâ orèng ahli ibadah, ahli to'at, èraksa, èjâgâ bi' Ghustè Allah dâri ma'siyat, èraksa bi' Ghustè Allah dâri cobâ bân bâlâi. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan asareng aba ummi, asareng tra-pottra, tan-tarètan, bhâlâ tangghâ, sadhâjâna paghi' èpapolonga è sowarghâna Allah, èpapolonga è sowarghâna Allah, èpapolonga è sowarghâna Allah, tanpa èjuwâdâ'in sèksaan, tanpa èjuwâdâ'in hisaban, tanpa èjuwâdâ'in dhikanan. Paghi' saamponna dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sèdhâ, moghâ mandhâr maghiyâ tempat sè saè è alam kobhurra, maghiyâ tempat sè jembhâr, maghiyâ tempat sè ro'om è alam kobhur. Moghâ mandhâr dhân kaulâ panjhennengngan sè istiqomah dâteng ka majlis ka'dinto terros èpaistiqomah bi' Ghustè Allah. Sè ghi' ta' bisa istiqomah, moghâ mandhâr èpaistiqoma'a. Sè palèng terakhir, moghâ mandhâr majlis ka'dinto èjâgâ'â, èraksa'a bi' Ghustè Allah, saèngghâ bisa langgeng kantos paghi' arè kiyamat. Sasèdhâna dhân kaulâ panjhennengngan bhâkal èterrossaghina bân tra-pottra dhân kaulâ panjhennengngan ila yaumil qiyamah. Ala hadzihin niyat wa ala kulli niyatin shalihah wa ala kulli ma nawa aba'una wa aslafuna as-shalihun. Annallaha yudkhilu niyatina fi niyatihim wa ila hadratin nabi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalabân pamaosan du'a, acara kanto ampon usai, ngèrèng papangghiyân kanto akhirin kalabân du'a majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.